Nĩ wĩkwatyo kana mwendwa mũsyaĩĩsya ũendee na kũtukĩwa nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩ wa kana, matukũ nĩ 30 mwei wa 6 mwaka wa 2022. O tondũ ngwathie namina maũvoo nĩ kana nĩngũsyokethya na kĩlungu kya ũsakwani 2022. Na yu nĩnasyokethya vo kuma oyu nginya mwendonĩ wa saa 4:30, ĩsaa 1:30 ya ũteti, na aini makwa onthe nĩmavikie nthĩnĩ wa studio, nĩ kenda wĩsĩthya nĩtwatambany'a nginya mũthya. Lilikana vatiele mĩthenya 39 ene nthĩ ma Kenya malike ĩleveni kũkũna kula. Nzama ya ũsakwani na mĩvaka, IEBC, nĩendee na kwasya kana nĩyĩyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kũtwaĩĩsya ũsakwani ũũ. Ngwatanĩo nene ilĩ vaa nthĩ yitũ ya Kenya, Kenya Kwanza na Azimio One Kenya Coalition Party, nĩmaendee na kumĩlya maũndũ kĩvathũkanganyo meũkonia ũsakwani ũsu. Kenya Kwanza mayasya kana mo maikwenda register ĩno ya manual, meenda electronic, ĩla nĩ KIEMS kit. Nayo Azimio yasya sawa, kethĩwa nĩ vakwĩthwa na electronic, bado manual onayo yĩthĩwe vo wĩsĩthya register isu syonthe nĩsyendania ĩmwe, kethĩwa KIEMS kit nĩyakwama, nĩmatũmĩa register ya manual. Ndyĩsĩ naku mũsyaĩĩsya wĩ wĩasya ata ta wĩ mũkũni wa kula, manual kana electronic? Na ũmũnthĩ twĩthaa twĩneenesya maũndũ asu katĩ wa maũndũ angĩ ma kĩũteti ala maendee. Na kwa oyu nĩenda kũlilikany'a kana mũnini wa President Doctor William Ruto nĩwendee na kũtangaasa manifesto ya Kenya Kwanza ambĩĩe tene na no ũendee e vakuvĩ kũminũkĩlĩlya. Asu no maũndũ amwe tũkwĩthaa twĩneenea o kwa ũkuvĩ. Lilikana Azimio nĩyavikie na kũnengane mawatho ala makeeka kana manifesto kwa ene nthĩ kethĩwa makakwata ũtongoi ĩtina wa ũsakwani wa matukũ 9 mwei wa 8. Mwei wa 3 ũsisya wona IEBC yĩyũmbanĩtye nesa ũndũ vaĩlĩte. IEBC nĩyĩyũmbanĩtye nesa ũndũ vaĩlĩte kũtwaĩĩsya ũsakwani wĩna umĩlu na ũw'o matukũ 9 mwei wa 8. Tũneene kwĩsĩla 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ, Facebook nĩ Mũtongoi TV, twĩ live nthĩnĩ wa Facebook Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ĩndĩ nthĩnĩ wa YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official. Twĩ live nthĩnĩ wa YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official. Subscribe our YouTube channel, na ĩndĩ wavika vo no ũkatũmĩa link andũ angĩ ũkesethĩa nĩmavikiwa nĩ ũneenany'a ũno. Na nthĩnĩ wa Facebook share, wavika kwa Facebook, nũkwĩthĩa twĩ live Mũtongoi TV, no ũshare ũneenany'a ũsu nĩ kenda wĩsethĩa andũ aingĩ nĩmavikiwa. Karibu mũno nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũsakwani 2022. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ĩndĩ yu tũtambany'e nginya mũthya vate kũkoma. Atongoi, karibu mũno nthĩnĩ wa mĩtambo ya Mũtongoi TV, kĩlungunĩ kya ũsakwani 2022, na nĩenda ũmũnenga mwanya mũtumwe na ene nthĩ, asyaĩĩsya Akamba na ala mate Akamba, ala maendee na kũsyaĩĩsya Mũtongoi TV. Twambie o vaa vakuvĩ, nthĩnĩ wa kamera ĩno, kethya mũsyaĩĩsya na ũimũtavya masyĩtwa maku. Asante Erastus. Kwa masyĩtwa nĩtawa Willy Malile, kuma kĩsio mbunge kya Kibwezi East kana Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua, na nĩenda kũtũngĩa Mũtongoi TV mũvea nũndũ wa kũtũthokya vaa, na ndyasya ethukĩĩsya ala matwĩthukĩĩsye na matũsyaĩĩsye ma, especially ma kuma Kibwezi East, Masongaleni, Thange, Mũtwandei na Nzambani. Twĩ vaa nĩ kana tũee ngewa. Aya, na ĩndĩ ũsu nĩ Willy Malile, etĩkĩtwe kya ũmbunge Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua na kyama kya Independent. Kana yũngamĩte ate na kyama, ndinavĩtya. Yeah, yeah. Aya, na ĩndĩ katĩkatĩ, karibu. Mũseo mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya pia, nakwa kwa masyĩtwa nĩtawa Moses Kilonzo. Ninyie chairman wa Persons with Disabilities Lower Eastern, kana andũ ala mena ũnyivu wa mamutha ĩlembetanĩ yĩĩ yitũ ya Ũkamba, na nthĩnĩ wa kyama kya UDA nĩ member wa Presidential Campaign Team, kana team ya kũcampaign kĩvĩla kya ũpresident. Na ũmũnthĩ twĩ vaa nĩ kenda tũneenanie, tũeleanie ũw'o, tũsisye nĩ va vala ve nzĩa na nĩ va vala ve mathanzu malindĩte, tũkakengaa ve nzĩa na vai nzĩa. Yes. Nĩ karibu mũno Bwana Moses, kwondũ wa kũvika mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ũsu nĩ memba wa campaign team kana kĩkosi kya campaign sya UDA, mũnini wa President Doctor William Ruto. Na ĩndĩ karibu mũno mheshimiwa, na kumwanya nĩ waku yu. Tumwa na mũsyaĩĩsya. Okay, thank you. Nakwa nĩngũmũkethya asyaĩĩsya maitũ Mũtongoi TV kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Masyĩtwa nĩtawa Onesmus Mumo King, ũla ũũngamĩte kĩvĩla kya mbunge Kĩtui kya Ĩtheo na kyama kya ODM, kana The Orange Party. Nenda ũtũngĩa mũvea Mũtongoi TV nũndũ wa kũtũthokya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. tĩneenea maũndũ aa ma ũsakũani ũla ũkĩte matukũ 9, mwei wa 8. Ngĩmũkethya andũ makwa ma Kĩtui kya Ĩtheo, na ngĩmwĩa nĩmwathokw'a mũno, mũkyangĩe, mũkũne simũ, mũtũme message, twĩ vaa tũmũsũngĩe. Asante. Alright. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Bwana Onesimus Mumo King, nake ũswĩte kĩvĩla kya ũyumbe kũya Kĩtui kya Ĩtheo nĩ kauntinĩ ya Kĩtui na kyama kya ODM nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Coalition Party. Na ĩndĩ simũ nĩ ĩno nĩwalwa nĩ kana namba sya simũ syĩ vau kĩonĩ kwaku, kũna simũ, na wakũna simũ, twĩthĩwe na ũima, tũthesye wasya wa TV, ete ĩkũlyo kana woni ĩũlũ wa ũneenany'a wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ atongoi twĩambĩĩa, nĩenda kwambĩĩa na Bwana Moses. Yes. Na kĩtumi kya kwambĩĩa na Bwana Moses nĩ kana oyu kyama kya UDA, presidential candidate Doctor William Ruto nĩwendee na ũtangaasa manifesto. Na nĩnĩsĩ manifesto asu ta wĩ nthĩnĩ wa campaign team ya president. No nginya wĩse ĩthĩa no wĩsĩ maũndũ elĩ atatũ ĩũlũ wa manifesto asu. Nĩenda yu wose mwanya ũsu wambe ũkũtavya nthĩnĩ wa manifesto ma ngwatanĩo ĩno ya Azimio One Kenya, kana ya Kenya Kwanza, sorry, ti Azimio One Kenya, ya Kenya Kwanza, nũndũ Azimio nĩmatangasie mo. Wĩ ũtonya ũneenea ata manifesto asu na wĩlianĩlya na ala ma Azimio? Yu kĩndũ kya mbee, Erastus, oyu twendee na ũneena, Kenya nima nĩyendee yu na kũ witness ũw'o, yaani syĩndũ specifics, ũkethĩa weewa kĩna nĩkĩkwĩkĩka, wĩelew'a ũndũ kĩkwĩkĩka nginya kuma ũndũ kĩambĩĩa kĩthi kĩkathele nĩ mũnini wa president kyama kya UDA, nthĩnĩ wa coalition ya Kenya Kwanza, nĩ manifesto yoo yendee ũlaunjiwa yu oyu. Kwa ala makwata ĩvuso ya kwĩthukĩĩsya, nĩmeew'a specifics. Aineenea kuma agriculture, akaelesya vala agriculture ĩvalũkĩle, akaelesya incentives kana mbesa ila ta silikalĩ mekwenda kwĩkĩa nthĩnĩ wa agriculture. For example, nĩwaneena mũno kwa ũliku kuhusu yĩia. Yĩia paa Kenya, aweta to produce ya 5 million liters in a year, kana kwa mwaka ũmwe, na aweta incentives ila sitonya kwĩkĩwa vau tũkambĩĩa kũ produce 10,000 liters, na eeka masavu maingĩ vyũ, kĩla mũndũ asyaĩĩsye, weethĩa in one year annually nĩtwongela over 500 billion income kuma nthĩnĩ wa yĩia. Yu ĩsu yamba ũkũtavya, yu wasisya side ĩla ĩngĩ nayo ya Azimio, mai launch manifesto yoo, measya nĩmekwĩkĩa incentives nthĩnĩ wa agriculture. Lakini yu maina specifics, maiũtwĩa twĩkĩa mbesa siana ũna, syĩke kĩna, nĩ kenda kĩna kyũke kĩke kĩna. Yu measya, for example, menengane 6,000. Yu mindo nthĩnĩ wa manifesto launch, mindo mũnini wa president nĩweeke esavu kĩla mũndũ ene, twonai in a year, yu mainengane mindo 6,000, isu nĩ 720 billion Kenya shillings. Iteumya ndululu, syakĩta ũthi. Kwa mwaka. Syakĩta kũthi, lakini iina return siũmeka. Yaani, vai mbesa iũsyoka, nĩ silikalĩ yakĩta ũnengane. Na yu akompea kĩu na incentive ya 90 billion silikalĩ ĩkumya ĩnengane kwa aĩmi through fertilizer na mbeũ ila certified, nĩ kenda andũ meke ũĩmi. Na nũndũ wa economic forums ila inaĩkw'o, Kenya Kwanza nĩthyũũkĩte na yĩna data ya nĩ aĩmi meana na maĩmaa kyaũ, na eeka masavu maingĩ vyũ na oonany'a na evidence kana silikalĩ yamina kwĩkĩa 90 billion in a year, yu aĩmi twĩambĩĩa ũkwata, yu ta Kenya, twĩambĩĩa ũkwata 800 billion Kenya shillings. Yu weethĩa, yu wakombea yu kĩndũ ta kyu, mbesa iũnenganwe mana 720 billion na ikatũnga returns. Lakini nthĩnĩ wa Kenya Kwanza twĩasya 90 billion syĩtũnenga returns ya 800 billion. Okay. Ũyĩthĩa yu ii nĩ syĩndũ syĩna specifics, na nĩ syĩndũ syĩna mwelekeo. Ĩĩ. Yes. Na ĩndĩ nĩsĩ asu no maũndũ amwe katĩ ya manifesto asu maendee, nũndũ ve na maũndũ maingĩ me nthĩnĩ, na nĩtwĩsa kũkwata mwanya mũseo wa kũneenesya mamina kũneena ĩũlũ wa manifesto asu. Ĩndĩ ndiwe kwaku Bwana King, nĩ kenda tũke vala ve Malile. Inyu nĩmwanaũnjie manifesto yenyu, yeah, nũkwĩw'a Bwana Moses vaa yasya kana manifesto yoo nĩyo yaĩlĩte kwa mwene nthĩ. Ũtonya ũneene ata ũndũ ũsu, Bwana King? Oh, asanti. Nĩasya ũndũ wa mbee nĩ kana manifesto, kana manifestos the world over, duniani, syĩthĩawa syo syĩndũ sya kwonany'a mwelekeo wa serikali ĩsu vala ĩkwenda ũi. Na ndwamba kũineenea in specifics, kana kamwe kwa kamwe katika manifesto launch. Kĩla ndonya kwasya, waisya manifesto ya Azimio nĩ manifesto ĩmwe so robust, kana manifesto ĩcapturĩte kĩla kĩndũ vala Kenya ĩkwenda kũthi. Na ngĩweta nũndũ ndwamba kũneenea manifesto ũte kũneenea ũla ũkũka kũimplement ĩ manifesto. And so, vaa nĩneenea mũsumbĩ ũla ũkĩte ũkwĩtwa Raila Amolo Odinga. Namba ĩmwe, manifesto yaw'o na ĩla ĩtonya kũactualizewa nĩ ĩla the implementer, kana ũla ũkũka ũmĩimplement, waĩlĩte ũsisya mũndũ ũsu kuma ũlũ mbaka nthĩ. Kwoou, na so, okay, kidogo Bwana Kingi, kwoou ndikwelewa nĩ kana manifesto ti kĩla kĩũwetwa. Yes. Nĩ ũla ũkũweta. Nĩ ũla ũkũweta, nĩ ũla ũkũweta. Nũndũ language nĩtũseũvasya language nzeo, na ũkethĩa twĩ na manifesto nzeo, na over the world no ũsisye ũkona kwĩ manifesto nzeo, lakini kũimplement wĩthĩa nĩyo issue. Na kwoou nenda tũsisye mũndũ ũla wĩtawa Raila Amolo Odinga. Na twĩona Raila Amolo Odinga e president wa Kenya kuma matukũ 9 mwai wa 8. Namba ĩmwe, nĩwĩsĩ kana the Western, kana the world in general, ala masupportaa the weak economies of the world, nĩwĩsĩ methi kwĩtha na imani na mũndũ ũsu wĩtawa Raila. Nĩkĩ? Raila nĩtĩsĩ kana vai fighter kana mũũkitĩi mũnene wa democracy Kenya ĩno tũilyĩ oyu, ala me thayũ ta Raila Amolo Odinga. Okay. Na so nĩnĩsĩ kana Raila Odinga atw'ĩka mũsumbĩ, eamba kũwin ngoo sya atetheesya ala matonya kũtetheesya Kenya, nũndũ twĩsĩ twĩna foreign debt nene mũno. Na so ĩtambya ya mbee mũno nĩ ũ mũndũ ũla ũkũtw'ĩka mũsumbĩ wĩthĩe the rest of the world matwetha na confidence nake. Okay. Twambe kũrestore the investor confidence. Na ĩsu ĩtonya kwonekana kwa mzee ũsu ũkwĩtwa Raila Amolo Odinga. Ngalĩko ĩngĩ ya Kenya Kwanza, nĩkĩ ũkwona mo maũndũ moo ũndũ meũkũna ti mo maĩlĩte? Nũndũ nĩnĩsĩ wĩkathĩ Azimio, no wĩthĩe kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ, nũndũ wa kyama kya ODM nĩ kĩla kĩtongoew'e nĩ Raila Odinga. Yes. Watosisya maũndũ asu Bwana Moses vaa ũkũneenea, o asu aneenea mavũthũ, manifesto ĩsu ya Kenya Kwanza, ndũkwona mosa ũtongoe namo ta matonya kwĩthĩwa na ĩvuso ĩsu ya kũtethya ene nthĩ? No, maitonyea kĩla kĩũtuma matatonyea ĩ. Nũndũ waisya manifesto yoo no noona kidogo, lakini ina a lot of similarities na ĩla itũ ya Azimio. Lakini nakyo naneenea the person, the implementer of the manifesto. Na mũtongoi wa Kenya Kwanza, William Samoei Ruto, already image yake nĩ damaged mũno. Na ndikwenda nasye kana nĩna evidence kana nĩw'o kana tiw'o, lakini nĩwĩsĩ investor confidence. We need o kũetwa kĩĩ na kĩĩ na kĩĩ, na already that image wĩthĩa kabla wĩ redeem, ũtanamba kwĩthambya kĩko kyaku. Yu nayo matukũ 100 ma mbee ma Azimio, nenda wone Raila ta mũsumbĩ wa Kenya atonya ethĩwa. Okay. Yes. Nĩ mũvea mũno Bwana Kingi. Malile? Yes. Nĩwaĩthukĩĩsya atongoi asu elĩ. Nĩmethukĩĩsya. Na ĩndĩ kĩtumi kya kwenda ũneena ũyũ wa mũthya, ũũngamĩte wĩ independent, ndwĩ kyamanĩ. Yes. Ona kĩmwe, vaa twamba kũneena na UDA, twaneena na ODM, na ĩndĩ yu twĩ kwaku ĩũlũ wa manifesto sya ngwatanĩo isu ilĩ. Wateta kũisisya, nĩsĩ no wasisya Kenya Kwanza manifesto maũndũ elĩ atatũ, nĩwasyaisye ya Azimio wona kwathimania, tũtavye naku woni waku. Yu Erastus, kĩndũ kya mbee nethukĩĩsya Kenya Kwanza na ODM, ũneeni woo nĩ mũseo. Lakini nĩngwenda kũtavya kana kwĩana katiba kaitũ ka 2010, nĩ tofauti mũno katiba kala tũketaa katiba ka mbee ka nthĩ ĩno yitũ ya Kenya. Tondũ ĩvinda ĩla President Moi waĩ kĩvĩlanĩ, aseũvya manifesto, manifesto ĩsu yaĩ lasima yatĩĩwe. Tondũ amĩkĩa ila syetawa roadside declarations. Ũkethĩa easya, etha athanie nthĩnĩ wa manifesto yake, vekĩwe lami kuma Nairobi kũthi Mombasa. Asya wĩkĩwe, nĩwekĩwa. Ũmũnthĩ ũũ katiba ũndũ kekwasya. Kayĩtĩkĩlĩtye mũndũ yeyote. Ona ũka launch manifesto ii, na waneena syĩndũ mbingĩ kũu itaanĩ, at the end of the day, the buck stops with kĩndũ kĩkwĩtwa public participation, kĩndũ kĩkwĩtwa cabinet. Nũndũ we ta president, waĩlĩtwe nengane policy direction, na ĩ policy direction yalea kũadoptiwa nĩ cabinet, then nĩ potelea makĩndũ. Nĩtwathi ĩmwe vau. Kwa ũu nĩenda kwasya, yu ona tũkaneena syĩndũ singĩvĩte ata, ũyũ athanĩte kĩya, ũyũ athanĩte kĩya. Nĩenda kũtavya for free, yes, kĩndũ kyu kyamina kũvika parliament. No possible, ethĩwa nĩ Raila Odinga, president, kwa mfano, Senate na National Assembly makaamua kũ trash kĩla kyekĩtwe nthĩnĩ wa manifesto. That is the end of it. Okay? Ti ũndũ ũmwe na ĩvinda yĩla ya President Moi ya katiba kala wasya kwĩkwa na kũyĩkwa. Kwa kĩtumi kĩu ndonya kwasya, mũndũ ũla nĩ ũsurvive, aĩlĩte kũsurvive implement manifesto yake, ethĩwa aketha na majority in numbers, in terms of Senate na National Assembly. MPs, yeah. Nĩ kana kĩla wasya kĩkwe, ũkethĩa namo mathi kũ endorse. Na ĩpush treasury, na ĩpush cabinet. Lakini vethĩwa na challenge kya Ruto, for example, akethĩwa e mũsumbĩ, atena numbers. Kĩla kyonthe ũnĩũneena kĩseo, kĩthĩwa kĩte maana, nũndũ kyũka frustratiwa nĩ nyaũ? Nĩ members of parliament ala mathi nthĩnĩ wa National Assembly. Kwa kĩtumi kĩu ndonya kwasya, manifesto ii, na refer to manifesto ya Uhuru Kenyatta na mũndũ kwĩtwa William Samoei Ruto, ya 2013 na 2017. Ve syĩndũ mbingĩ mũno syaneenawa nzeo, tũkakũnanga moko na makakũna ila syĩndũ, balloons na nini, na syĩndũ mbingĩ, na ũketha na excitement. Kya mbee, stadiums, you know, Wote Stadium in the next 6 months will be complete. Enda Wote ũmũnthĩ, wĩthĩa ti complete. And many other places. Wĩw'e syĩndũ syetawa computers for laptops. Laptops for kids. Yaĩ o nthĩnĩ wa manifesto ya brother wa Moses. Yasya kana yu laptops syana, nĩ standard nĩ 3, kĩla kana kanengwa kyaũ? Laptop. Ũmũnthĩ kĩndũ kyu kĩtaaĩthĩwa. Tũendete direction ya kwĩthĩwa na kĩndũ kĩtawa itemized budget in the next few years. Itemized budget nĩ budget ĩla ĩkũka mbungenĩ, twenda tũtavw'e kĩla sumunĩ wendete va. Kwoou, ethĩwa naku nĩwathanĩte 6,000 kwa kĩla household, na members of parliament mai reject kĩu, wĩthĩa ona wawetete manifestonĩ, kĩĩ na ũtethyo. Ethĩwa nĩwathana syĩndũ isu ũwetwa sya how many billions, nĩw'a syawetwa nĩ 90 billion, na bottom up, na kũta Safaricom, na kwĩka syĩndũ mbingĩ, you cannot dispose any government asset aĩ nũndũ wa kwĩthĩwa nĩwa decide ta mũsumbĩ. No, ve processes. Kwoou syĩndũ isu syonthe syũneenwa, mwene nthĩ aĩlĩte kũmanya kana nĩ public relations. No mantha kura. Ĩĩ. O, kũu Malile, nokĩte vau. Kũu wona manifesto ii mbingĩ syumaw'a nĩ sya ũmantha kula na nĩ ũvũngũ. Yu manifesto ii, yu kethĩwa mwene nthĩ nũtavw'a ũw'o, si ũvũngũ mwingĩ mũno. Nĩ syĩndũ sya kũentice mwene nthĩ na kũmũkenga akũne kura, na kĩla kĩkoka ketha kĩ tofauti. Nũndũ nyie nĩnĩkalĩte nĩsyaĩĩsye nesa. Nenda ngũkũlye syĩndũ ila twaweta, ta imwe implementable na ingĩ ti implementable. Ona yu twathĩtwe TVETs. TVET in every constituency. Ndĩsĩ kana Mheshimiwa King, kana kwenyu nĩkwakĩtwe TVET. Yeah. Ve imwe nĩnamyonie wa kĩla ũsĩ wa Kĩaonĩ, o vandũ ũte wa nzĩa. Yeah, yeah. Mbanake mũno. Kwitũ Kibwezi East vaingwa TVET. Wathi Kibwezi West, yĩvo yakiwa yaemea vandũ. Lakini wathi vandũ vekĩtwe Mbooni, wĩthĩa already yĩ functional, mpaka yĩna equipment. So, nĩ depend na MP nĩ aggressive kiasi kiana ata. Ani nĩ depend kana silikali nayo ĩtarati yĩna budget na mbesa ya kũimplement kĩndũ kĩ. Yes. Kwa hiyo manifestos, si neno ithia syonthe nĩ very ambitious, Erastus. Very ambitious. Kana tũkeka, na tũyĩka, na tũyĩka, kũu vaina kĩndũ kwa mwene nthĩ wa kawaida, vaina kĩndũ kyotani. No, pe National Assembly ĩlĩte nĩ kũendorse what Treasury proposes. For information, budget making process ĩti generate au kuma kwa president. Okay? Yuma kwa Treasury. Treasury manenganae budget proposals. Alright? Na manengane proposals isu syĩtwawa National Assembly nĩ Minister of Finance. Na iadoptiwa kwa kũvĩtũkĩthw'a kana kũlea ũvĩtũkĩthw'a. Yu mũsumbĩ aka, yu mũsumbĩ atonya kwĩthĩwa ĩ participate ata nthĩnĩ wa that process? Ndavye part ĩla wĩsĩ mũsumbĩ ũtonya participate. Labda ethe na ayumbe vaa mbunge. Labda ayumbe, lakini ayumbe mai participate ya nthĩnĩ wa budget making process. Makĩtaa kũetewa ila syĩtawa budget proposals nĩ Treasury. Yeah, but ketha no ndona comment kidogo. Nũkĩte kwa Bwana Moses, eh? O comment kidogo nĩ, my brother, vandũ ve vandũ kwenda u jump the gun, nũndũ ndiũkwatya nesa ĩla ũkwasya kana budget process making nĩ ya Treasury. Na I disconnect Treasury na mũsumbĩ. Nũndũ what is Treasury? Treasury. Treasury. The leader of Treasury is nĩ ministry, eh? Is the CS for Finance. Yes. Who is the appointee for the CS? The president. The president. Ndisi. Kwoou, ve nayo kidogo kidogo, disconnect ya. Nĩkenda so nĩendaa nasye kana Treasury, vai ũndũ mũsumbĩ ũthũkũma vate kw'oko kwake nthĩnĩ vyũ katika Treasury. Okay, eka, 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 eka. Nĩ kana vala tũtonya kwasya ũte na ũtonyi w'onthe nĩ oversight. Ĩ budget yauma oversight yayo kwa assembly. Vu nĩvo kũnidie etha na majority of the members of parliament, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nao mindo ĩsu nĩtonya kũimplementiwa. Malile. Erastus, nũkĩte kwaku, Moses. Erastus, nina some little experience in government. I have worked in government. Ndĩsĩ my colleagues kana mathũkũmĩte silikalĩnĩ. You pay to county governments operate on a borrowed structure. Ũnathũkũmaa county government ya Makueni we? Yes, yes. County government ioperate on a borrowed organizational structure ya national government. Nũndũ wathia president nĩwe governor, all right? Wathia ma minister, ve ma minister ma county. Watheea mpaka members of National Assembly, nomo county MCAs at that other level. Yes. Minister wa Finance nĩwe wĩthaa e charge with the process. Tiwe treasury yu? Yes. Wĩthaa e charge na process ya kũseũvya budget. Na budget isu, yu yĩseũvw'a ta ya county, kwĩthaa na process sya public participation. Etha mwene nthĩ athi etie silanga, naku we ta governor, wathanie bus in every school. Mwene nthĩ etie silanga nĩ through public participation, which is recognized nthĩnĩ wa katiba. Yes. All right? Kĩĩ kyaku kya kũdeclare by the roadside, kana wenda vatwa buses masukulunĩ, nĩkĩũtrashiwa. Nũndũ kĩla kyauma kwa mwene nthĩ nĩkyo kĩ vinya mbee wa kĩĩ kyaku ta mũsumbĩ. Mũsumbĩ ti governor, na mũsumbĩ ti ũlonge wa national, wa county, wa national government. Yes. So, nĩenda ũelewe minister ũyũ okaa kũguidiwa nĩ process ĩsu ya public participation. Kana ithyĩ twĩenda kĩna, na kĩna, na kĩna, na kĩna. Na e prepare budget yake based on syĩndũ ila syĩkĩtwe kuma kwakya kwa mwene nthĩ. Ndavye we ta governor kana ta president, wĩlikĩla va nthĩnĩ wa this process ya public participation? Okay. Where do you have a role? Kidogo Bwana King, nĩenda kwamba kũete Bwana Moses nthĩnĩ wa point isu. Nĩũkĩta kwaku ndũkolwe nĩ point isu. Moses. Yu Erastus, nĩneethĩa nĩ na wĩa mũnene wa ũsomethya andũ yu vaa. Na ndino. Yu nenda nambe ambĩĩa na independent. Nĩmũsomethye Ombolo kwa wendo. Yu, my friend, nũneew'aa kĩndũ kĩnetawa economic forums ineekĩawa kĩla kaunti kethe thĩma nĩ One Kenya. Ĩsu ĩnaĩ One Kenya kana Kenya Kwanza? Kenya Kwanza, sorry. Ĩsu ĩnaĩ public participation by itself. So, anything yĩ nthĩnĩ wa manifesto yitũ ta Kenya Kwanza, nĩ kĩndũ kyumanĩte na mwene nthĩ. Ti kĩndũ kĩnakĩtie ĩkalĩlwa nthĩ ta kya Azimio na andũ mesilya mo andũ matonya ĩtha mayenda kyaũ na mambĩĩa andĩka syĩndũ. Ithyĩ twĩonaa meenda kĩĩ. Nĩkyo kĩtumi twĩ na specifics. Twamina kwasya kuhusu sugar company, ũkethĩa twĩ na specifics sya ĩ sugar company nĩ kyaũ kyamĩvalũkilye, andũ vu area ĩsu measya ata kũmĩusu, measya ĩ meenda Mumias ĩsyokee, kana measya tũkĩtekanaa Mumias vandũ va kũ produce sukali, twambĩĩe ũ produce ngũa, syĩndũ ta isu. Yu nĩenda ũmũmanyĩsya kĩndũ kĩmwe, kana William Samoei Ruto amina ũtw'ĩka president, implementation. Na ndyamba ũmũtavya ĩ, nĩsĩ, yu kĩndũ kĩĩ kya kũ trash manifesto, kĩamba ũkũtavya ĩ, yu andũ aingĩ ala ona mai trash manifesto at this time and age, akili syoo ikwamĩte ĩvinda ya Moi. Yu ĩvinda ya Moi nĩw'o manifesto itaĩ kĩndũ. Lakini yu o yu under this new constitutional dispensation, manifesto nĩ akili. Yu wĩenda ĩtha ũitũtavya akili yaku, nata mathĩna ala wona twĩ namo ĩ, ũtonya kũmatatũa ata? Kwamba kũtũelesya nĩ one thing, na yu kũmatatũa, kwĩka in action nĩ another thing. Okay. Yu, ndatĩko ĩmwe tu, Yes. Erastus, nũndũ amathi kelĩ nye ndaendete kũu nenge mwanya. Okay, endelea. Yu kĩndũ Erastus ngwenda wambe kwĩtha ũeleetwe na my fellow panelist vaa nĩ kana wamina kũtũnenga manifesto yaku, twamina kũmanya nzĩa ila wĩ nasyo sya kũimplement kĩla ũũtũtavya takyo kĩtũĩsaa na ũenda kũkĩtatũa. Nĩw'o yu tũtonya kũ gauge capability yaku. Yaani wĩ able ata yu kwĩka syĩndũ isu. Yu wamina ũmanya kĩu, mũndũ amina ũtw'ĩka president, nthĩnĩ wa budget, amba ũmanya executive yĩthaa ĩhediĩtwe nĩ president. President nĩwe CEO wa country. Na kĩla department kana kĩla minister nũetae proposals syake sya kuma ministry yake nĩ kenda syĩthe syĩ considered nthĩnĩ wa budget. Na proposals isu syĩthaa syĩ in tandem kana siatĩanĩe na ĩla manifesto ya president. Lilikana president nĩwe vision carrier, na aa nĩ appointees make, na aima appoint ameie ĩ, ndisakũa nĩnathĩte ene nthĩ, kũu nĩ na kĩĩ na kĩĩ na social contract na ene nthĩ na kĩĩ. Na kũu mũikũna wĩa wenyu, kĩĩ nĩkyo ngwĩtha ndienda kĩ Ndikuelewa, Bwana Moses, nĩ kana wenda ũleana na kĩla Malile waneena, yasya kana president ndakona na nde nthĩnĩ wa maũndũ aa ma budget, kyaũ, kyaũ, kana na mbunge yu nĩ kũmanya atĩ ĩsĩ. Nĩkyo kĩtumi nakwĩa yu Bwana Kingi, kidogo tu, kidogo, no, kidogo. O vaini Bwana Onesimus, Bwana Moses, Malile. Nĩenda Erastus, Moses aelewe kana mũsumbĩ na governor nĩ the same level in terms of o vala mũndũ jurisdiction, ĩla mũndũ ũngamĩe. Ũya ũngamĩe vaya, na ũla ũngĩ ũngamĩe vaya. Na manengane kĩndũ kĩtawa policy direction nthĩnĩ wa cabinet. Na cabinet ĩkalea kũadopt kĩla kyaetwe ta policy direction, wĩthĩwa that is the end of that dream. Mũsumbĩ nde na vinya wa kwasya twĩke ũndũ kweekawa tene na kũyĩkwa. Nũndũ ve processes. Okay. Nĩsyoke nĩ educate o my friend kidogo tu about public participation. Kĩndũ kĩla kĩnetawa economic forums sya Kenya Kwanza. Nĩ sya Kenya Kwanza. Ti recognized in law ta public participation. Public participation is a process yĩthĩwa annually. Annually. Nthĩnĩ wa ĩla budgeting cycle, ũkethĩa nĩ ũkũlya andũ twĩĩkaa na tũyĩka. Yu ta yu, for example, lelũ wa expressway. Yu expressway, ũkethĩwa ve mũndũ waendaa kotinĩ, akasya kana nũmũaffect in one way, kana nũkũintrude into their privacy. Twasye ta Eka Hotel. Na mayasya, you know, lelũ ĩsilĩte vaa, ve andũ me in my room, me in their rooms, mekwĩwa me disturbed. So, nĩ koti nĩ kũ uphold that on the basis of there was no public participation. Are we together? Nĩ process. Na yĩkawa annually. Yu kĩĩ kya Kenya Kwanza nĩ political process na ndĩ recognize it in law. Bwana Moses, kidogo, kidogo, kidogo namba, bwana we Onesimus, nĩkenda nũke kwaku. Yes, Bwana Onesimus. Okay, thank you. Inye nenda correct your point ilĩ. Bwana Malile, nũndũ nĩtũkwoneka Bwana Malile twona athũkũmie na county government. Vaa ũlũ va mũchanganya kidogo. Nenda nĩwete atĩ, namba ĩmwe, as much as county government nĩ prototype of, nĩ ngelekany'o ya national government, lakini twĩtĩkĩle kana syelĩ nĩ tofauti mũno. Nũndũ namba ĩmwe, ngĩnengane example, nĩ kana ou ve kĩndũ wĩka kya county government, vate na public participation, mwene nthĩ kũũsĩka asye nĩenda kĩĩ na nĩenda kĩĩ na nĩenda kĩya. Lakini waisya national government ũndũ ĩthũkũmaa, national government ĩthũkũmaa tofauti kidogo, nũndũ thĩna, for example, expressway waweta. Expressway waweta nĩ kĩndũ kya kũsivwa nĩ andũ. No kwĩthĩa funding nĩyo yĩthĩwa ĩ challenge, na yooka kũactualizewa oyu. Na nĩndĩ twona benefit yayo without necessarily public participation, nũndũ nĩ kĩndũ kya conceiviwe nĩ serikali mbeenĩ. So, number two, nĩw'o ngwenda nasye kana waisya kwa ngelekany'o, ta silanga ta watho wake, ũla wakiwe, without necessarily kwasya kana ve public participation ya mwene nthĩ. Ato ĩla mokie kwĩwa, ĩĩ nĩkyo tũkwenda kwĩka, na ũũ nĩw'o silanga game changer ya kĩw'ũ kya kaunti itatũ sya Ũkamba. Ĩla oyu yĩ more than 80%. Yu ĩsa kwĩthĩa wasisya, kĩĩ nĩ kĩndũ kĩũ need. Waisya Azimio ũndũ ĩwetete item ta ya kĩw'ũ. Nũkwona ũndũ ĩeleetye down further kwonany'a kana Ũndũ item ta ĩsu, agenda ya kĩw'ũ katika manifesto itũ, ũndũ ĩkũka kũimplementiwa. Na waisya wĩsa kwĩthĩa nũkwona nzĩa ntheu ya vala twendete. Na ka mwisho ngĩmine ava, nũndũ ndienda itrash manifesto, nũndũ serikali yonthe kũthũkũma ĩte manifesto nĩ ũndũ ũmwe na mũndũ waakany'a ngalĩ na alika valavala na ndesĩ vala endete. Yu ĩmini vala vonthe destination yonthe ũtonya ũi nĩ vala endete. Na nĩwĩsĩ ĩsu is not the way. Kwoou, serikali the world over no mpaka itongoew'e nĩ manifesto, nĩ kana wĩthe at the end of the day, at the end of your term, nĩwĩsĩ kana nĩ achievie kĩnũ ĩtina wa mĩthenya ya mbee 100, ĩtina wa mwaka wa mbee, wa kelĩ, by the end of 5 years. 5 years, you, wĩna, I mean, manifesto yaku nĩyo yardstick ya kũkonia twavika vaa, so we still need to achieve this. Asante. Bwana Moses, ndatĩka ĩmwe. Ĩĩ, nĩenda ũ respond kwa independent. Nĩmwĩe, ĩla namba kwasya kana economic forums nĩ part ya public participation, ndinamaanisha kana mamina ũlika maika need kwĩka public participation. Namaanisha ĩ, kana malika ona kĩndũ yu kyu kyathi kwĩkwa public participation, nũndũ kyaumanĩte na andũ, nĩ guaranteed kĩkavĩta. Okay. Now, eka yu nĩmũnenge point ĩngĩ, ĩno kwasya aĩ mindo, national government nũndũ ũmwe na county government, na yu ũthũkũmi no w'o ũsu, na vate public participation vai kĩndũ. Eka ngũtavye, ve kĩndũ kĩtawa Vision 2030 kĩendee na kũatĩĩwa. Ona Raila alika, ona Ruto, anybody, kĩla mũndũ aitha akũnĩte laini ũsu. Vision 2030, vai ĩndĩ yu wĩsa asya ĩ, yu nũndũ Vision 2030 ndyaĩ na public participation. Yu aĩ mũndũ no ikotinĩ, akai akaũngamya Vision 2030. Dual carriage ĩno ya mindo ya Mombasa Road ĩendee kwĩkĩwa. Ve public participation ũneew'ie andũ ma Mavoko manekĩiwe vau? Nothing. Ii nĩ implementation ya syĩndũ sya national government. Okay. Ve mandate ĩla national government ĩnengetwe ya kũ provide, for example, security, kuhakikisha mindo, twasyo syĩndũ ila basics andũ me nasyo. Na yu ii deal na syĩndũ isu basics. Yĩna leeway ya katiba ya kana ndiũ need public participation nĩ kenda yete asikalĩ vaa Masakũ moke kũsiĩĩa. Aya. Nĩ mũvea, nĩ mũvea bwana Moses, na ĩndĩ nĩona kĩu kya manifesto nĩtwĩsa ũkĩneenea mũno. Na ĩndĩ nĩkwatĩ mũsyaĩĩsya no ũendee na kwosa points ilĩ itatũ ĩũlũ wa ũneenany'a witũ kuma kũla kwĩ atongoi maitũ vaa studio, onthe nũkua maendee na kũneenanĩsya ĩũlũ wa kĩu. Na ĩndĩ kĩu kya manifesto nĩtwĩsa ũkĩneenea yu nesa wĩthĩanu, mathela mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩtũkũvikĩa na kũkyambũĩa nesa kĩla kyeethĩwa kyaneenwa, nũndũ kĩu kyeekĩka o mĩtũkĩ twĩ kĩkyambũa kyonthe. Twendee na kũneena kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Tũma ũtũmani waku, ambĩa na Ndeto TV, ete woni waku wona IEBC yĩyũmbanĩtye nesa ũndũ vaĩlĩte, na watata kũsisya ngalĩko ĩno ya Kenya Kwanza, masya mo maikwenda ngewa ya manual register, menda electronic, namo ke Azimio One Kenya, namo masya ithyĩ nĩtũkwenda ĩsu ya electronic, na ĩngĩ nĩtũkwenda manual, na vai kĩndũ kĩngĩ tũkwĩtĩkĩla, twenda vena manual. We watata ũsya mũsyaĩĩsya, woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa maũndũ asu onthe maendee na kũneenanĩw'a nthĩnĩ wa Facebook? Nĩ Mũtongoi TV, twĩ live nthĩnĩ wa Facebook. Wavika vo, tia ũtũmani waku vo na wĩ share, na ĩndĩ wa ngalĩko ya page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo Facebook, like the page na wĩ follow YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official. Kethĩwa ndwesa subscribe YouTube yitũ, enda oyu subscribe, na twĩ live nthĩnĩ wa YouTube. Na yu nĩenda tũkĩlanĩlye ngeo vanini, Bwana Malile, na ndiambĩĩa naku. Kĩĩ kya IEBC nĩkwatya nĩwonie mũthenyanĩ wa ĩyoo kavinda kala okiti ma kĩvĩla kya ũsumbĩ meyumĩlilye mbee wa nzama ya IEBC ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla Wafula Chebukati. Nĩmethĩwe maumĩlya maũndũ o maingangĩ, ĩndĩ kĩĩ kya register nĩkĩthĩwe kyeete ũneenany'a mũno. Raila asya, ithyĩ twenda KIEMS kit nĩ sawa, ĩndĩ tũkwenda register. Namo Kenya Kwanza, Ruto yo nũmwĩwie nesa aineena we mwene ayasya, "We don't want manual." Bwana Malile, kĩĩ kya manual kya electronic, kwa woni waku, twaĩle ũthi na kĩva na nĩkĩ? Okay, I think nĩkwatya Erastus, with all fairness, twaĩlĩte kwĩtĩkĩlana na wendi wa Raila Odinga. Nĩ independent as I am, nĩnĩsĩ kana for a fair, free and credible election, no lazima twĩthĩwe na options ta alternative A na alternative B. Alternative A nĩ electronic way of voting. Lakini vaĩlĩte kwĩthĩwa vena alternative B in case of alternative A nĩ ya fail. Nũndũ kĩndũ kĩu kya electronic nĩ subject to many other factors, including ona stima, including ona network. Safaricom mũthenya ũsu no kwĩthĩwa ve ona issues. Kwĩna kũndũ kũtena coverage ta some parts of Northeastern, na probably even some parts of Kitui. Yeah. Kũla my friend umĩte. Ona wendete ona nzĩa no wĩw'aa ũyasya network. Kũmaanisha vala waĩsye network, etha ve polling station yĩ vau, na twenda ũthi the electronic way, andũ asu, that polling station, that specific polling station, nĩtonya kwĩthĩwa na challenge kya kwĩka syĩndũ mbingĩ mũno, especially transmission. Nũndũ yu ta yu nĩtũtavĩtw'e nĩ Chebukati kana vaketha na transmission ya presidential, whatever, results. Results. Yu kwa kĩtumi kĩu, kĩla kĩtuma Raila a insist twĩthĩwe na manual register nĩ kana wĩthĩwe, ethĩwa nĩtweethĩwa na challenge kya mũthemba ũsu ngũweta, vaa vaina network na vaa vailĩ na kana KIEMS kit kii nĩsyafailie. Ethĩwa nũlilikene 2013, KIEMS kits mbingĩ nĩsyafailie. Ona 2017, some parts of the country experienced or challenge kya KIEMS kit. Na or even some clerks, wethĩa ĩ exposure ona amwe nĩmonilwe nũndũ sitũmĩkaa. Kana ingĩ syathela mwaki tene na kũina stima. Challenge isu nĩsyo Raila ekwenda twĩthĩwe na nyau na fallback plan, tĩkethe na challenge a few days. So the best way to go for this country nĩ kana tĩkese kwĩthĩwa na eruption of violence, nũndũ wa kwĩthĩwa vaya andũ meona ta ve rigging yenye kwĩkawa. Kava tĩkethĩwa na syelĩ. Nũndũ ĩsyĩtwa yakwa na ila syaa syakwa va kwa KIEMS kit, palea kumĩla kĩndũ. Nũndũ wa maybe the system is compromised. No tũsyoke vaa tĩkavua mathangũ, tĩkasisya tĩkethĩa ĩsyĩtwa ya Malile yĩva? Yĩva. Yĩva. Ũndũ yavikie vaa nthĩnĩ wa register ĩno, yaĩlĩte kwĩtha yĩ o vaa, this other side. Okay. Kwoou no checks and balances. Vaingwa kĩndũ game yĩ vau. And I feel IEBC is prepared for this election. Okay. Is IEBC being prepared for this election? Watosya nĩkĩ Kenya Kwanza matekwenda manual? Kenya Kwanza meenda kũ throw confusion into this process. Nũndũ andũ mamina kũ sense defeat, nĩmethaa maenda ũmantha excuses. Na ii excuses isu nĩ imwe. Nũndũ ndeũkũvitha twathi kwa nzĩa ĩmwe, vailĩtha na issues. Twathi the manual way, vate electronic, there will be issues. Twathi the electronic way, vate manual, vaitha vena issues. Kwoou both sides ziendete concurrently. Each is a checker of the other process. Na kwa kĩtumi kĩu twĩtha na a credible process. Okay. Mũndũ ũla ũkũ advocate for one way, emaanisha enda twĩthĩwe na confusion in this country. And that is not the right way to go. Asante Malile. Nthambĩte kwa vala ve Bwana Moses. Nenda kũthi vala ve Bwana King. Mũtongoi waku endekethya kwĩthĩwe nasyo syonthe. Na aĩtye kana vate ĩsu manual, mo mekwĩtĩkĩla kĩndũ kĩngĩ. Menda manual yĩthĩwe vo na no nginya. Nayo Kenya Kwanza, measya tikwenda ngewa ya manual, tũthi na electronic KIEMS kit. Okay. Nĩasya Bwana Malile nĩwaelesya mũnango, round ĩĩ nĩwatangĩĩwa ũneeni wake kuhusu Azimio. Nyie ninyie ũmwe nĩ affected na Kitui South, kwĩthwa twĩ na a number of places ite na 3G, 4G network. Na ĩsu yĩmini, vai ũndũ, I'm so sure vai ũndũ tũkũna kula kuma kwakya mbaka wĩoo, ũkalea kwĩthwa na mishap ya network. Na kweethĩwa, it means kwĩthwa na delay ya kweteela. Na waisya maũsakwani maitũ ala maetaa fujo mũno mũno 2007, wĩthĩa andũ mambĩĩaa kwasya mũuo ĩla kula syambĩĩa kwĩka ata. Ĩla kwethwa na delay, andũ nĩmendaa kũna kula me lainĩ, na ve kĩndũ kĩendee nĩ kwĩthĩa network nĩ ya fail. Vu nĩvo andũ mambĩĩaa kũsense ve kĩndũ kĩte kĩseo kĩendeete. Aya, nĩ weto, ethwa manual register nĩ ya IEBC, KIEMS kit nĩ sya IEBC, Kenya Kwanza mekĩa kyaũ? Mekĩa kyaũ kwĩthĩwa manual register ĩ alternative ya kyaũ? Ya KIEMS kit. Nũndũ the whole idea nĩ tũsie kwananga ĩvinda. Nũndũ manya kana Kenyans makethwa mena limited hours syokũna kyaũ, syokũna kura. Ĩĩ, na kĩla mũndũ nĩ haki ya mwana Kenya, enshrined in the constitution, yes, ya akũne kura. Na so pena need ya kwĩthwa na necessary delay, nĩ kwĩthĩa kwĩna failure ya network, na kwĩ andũ meteelete laini. For me, okay, syelĩ nĩsyaĩlĩte. Bwana Moses, Bwana Malile easya kana Kenya Kwanza ĩta masensie defeat. Nĩmonie vaa maũndũ ũndũ maendete na meenda kwete confusion kana kĩvwavwano. Nĩkĩ nenyu mũtekwenda manual na mwenda tu electronic? Very good. Syĩndũ ilĩ. One, twĩ compete na state project. Two, CS onola ICT nĩwonanĩtye inclination yake kana nĩwonanĩtye ngalĩ ĩla ũkũsupport nĩ yĩva, na akasya ĩkasinda Erastus. Nullification ya elections sya 2017 yaĩ mũno mũno na manual register ĩsu. Kwanza vambĩĩtwe register itatũ tofauti. Wethĩa yu ona vayĩsĩkĩe nĩ yĩva nĩyo yĩva. Kĩu kyonthe kyooneka kĩ kwa public domain. Ũmũnthĩ ũũ twĩĩwa ĩ, IEBC yo mwene yatamũka na kanyw'a yasya ĩ, kũla kũte na 3G, 4G coverage, nĩtũkũũa satellite modems sitũtetheesye kũtransmit. Na twasya ĩ, manual register yĩ na flaws kadhaa. Much as nĩ nzeo, lakini yu twĩtha twavingũa a can of worms. Twĩtha twavingũa nzĩa ya andũ makwie yu makũne kula. Nũndũ ĩla tũkwĩkĩa manual register, na CS wa ICT aihakikisha network ndĩvo, aitila. Yu tũsyoke vaa manuonĩ, tika authenticate ata kana andũ matana turn out kũvote mainamakĩwa vu nĩ mavote? Kwoou kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ wona kana manual nĩtonya kũthothea ũng'ei wa kula? Vyũ. Ĩsu nĩyo nzĩa ĩla laisi. Na KIEMS kit, unless wĩkĩe fingerprints syaku ũu, ndĩsa ũtala mũndũ. Lakini manual register, andũ no macancel andũ 10 nĩ mavoti, no yĩthĩa nĩ elĩ mavoti. Ĩsu nĩyo tofauti. Okay. Na ndiĩsĩ, nĩminĩkĩlya vaa. Ndiĩsĩ Azimio mekĩa kyaũ. Ketha IEBC nĩkwasya ĩ, nĩ kũprovide satellite modems kũla kũte 3G network. Na IEBC yasya yo yĩ ready ona kũthi all digital. Ndiĩsĩ yu Azimio mekĩa kyaũ. Aya, katu Malile. Erastus, Moses ailye ta wetha e a bit confused, tondũ nĩwaweta CS wa ICT kwĩthĩwa e pro government ii, na aweta mũnene wa Azimio kwĩthĩwa e state project. Those are very serious allegations. Na nĩĩsĩ ĩ manual register nĩyo savior kwoo. Ethĩwa ũ minister wa ICT nĩ pro Raila. Tondũ minister wa ICT ethĩwa no we kwĩsa kwĩthĩwa e control syĩndũ sya 4G, no we control kĩndũ kĩtwa CA, no control Safaricom, then your savior is in the manual register, not in the electronic voting. Nũndũ already minister nĩ mũmũsuspect kwĩthĩwa e participant in a process ĩtonya kũ compromise election results. Yeah. Kwa kĩtumi kĩu, my friend, let me just educate you kidogo. Ndwaĩtha wĩ candidate mũthenya ona ũmwe, nyie nĩneethĩiwe nĩ candidate before. King nĩ candidate as we talk. We are not aspirants, twĩ candidates. Yes, we are candidates now. Wĩ campaign ya candidate. Yes. Kĩla ngwenda ũelewe nĩ kana kĩla candidate ethĩawa na agent nthĩnĩ wa polling station. Na ma agent ĩla tũkwĩsa ĩtha namo nthĩnĩ wa polling station nĩ thanthatũ. MCA, vethĩwa ve MCA wa Kenya Kwanza, ve MCA independent, ve MCA wa ODM, na wa syama ila ingĩ. Na kĩla ũmwe ethĩwa ena representative wake vau nthĩnĩ wa ũmũsyaĩĩsya ũndũ kura syĩkata siũkũnwa, including presidential candidate ethĩwa na agent wake. Mũla wetwa Ruto akethĩwa na agent wake in each and every polling station. Kwoou, ĩla ũkwasya ve andũ akw'ũ makauma kavulĩnĩ, moke kũkũna kura, agent wa Ruto ailivu, aimakũnĩe Raila, we no wĩsĩ, ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe ya kwenda kũtavya andũ nũmakenga. Twĩthĩwe twĩ a little bit sober, tũyĩ approach some of these debates. Yes. Tondũ nĩnaneena na andũ angĩ ma IEBC na mambĩa, Malile, let me tell you, kĩndũ kĩĩ andũ maasya atĩ kura nĩsyũyawa. It is actually somehow not practical. Yeah. Nũndũ ethĩwa nyie ngapendi signature yakwa, nasye kana kula ii, Malile nĩwasinda Jessica Wambalũ, nake agent wa Jessica Wambalũ e vau, asyaisye, nake ayĩkata, ayĩkĩa saii. Yu syĩsaa kũtw'ĩka nĩsyũyiwe at what point? Okay. Erastus. Nũkĩte kwa King, eh? Yes. Ndiĩsĩ kana mũtumĩa ũũ atwĩe vaa Kenya kana atwĩe va. Ndiĩsĩ kana nĩweeloelile proceedings sya ĩkoani ya 2017, man who register iumwe itatũ different. Ndiĩsĩ kana nĩweeloelile ĩkoani ya 2017, forms 34A isu ũkwasya isainĩawa nĩ agent, ingĩ ikaumĩlaw'a sisainĩĩtwe nĩ agent, ingĩ mindo signature ĩmwe yĩ missing, ingĩ itena all the security features, ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩvw'aa ta kyumiw'e o River Road. Yu ndiĩsĩ ũwesie ona ta twĩ ĩtunĩ mũno ata, ũkethĩa avw'aa ta ũte wa vaa Kenya. Lakini yu nenda ũmũtavya kĩndũ kĩmwe. Ndatĩka ĩmwe, Erastus. Nenda ũmũtavya kĩndũ kĩmwe. Minister wa ICT aminĩte kwonany'a inclination. Be manual register, akamina kũ cancel mindo, networks to our strongholds. Tũina way ya ĩngĩ yoyote ya kũ authenticate that kĩla kĩmakĩtwe vaa registanĩ ĩno nĩkyo kyaw'o. The only nzĩa twĩ nayo ya kũ authenticate kĩla kĩndũ nĩ kyaw'o nĩ digital. Now, to make sure that ndeĩka kyu, nũndũ yu vate manual register, atila network, vai ũndũ ũngĩ ũsakũani ũsu wa ene ĩsu nĩwairĩshwa. Okay. Kuhakikisha vai tũinavingũa nzĩa ĩsu yu ya ũya wa kula wa mũthemba ũsu, nĩ kũ abolish the manual register. Asante. King, wĩna kĩndũ kya kwongela vu ĩũlũ wa register, nĩenda namba ũsoma maũtũmani ma ene nthĩ. I think new'a Bwana Malile elesya nesa. Okay. Kala ka kwongela o kamwe nĩ atĩ, Bwana Moses na Kenya Kwanza, tuikekĩe fear, tuikekĩe Vwia. Vwia katika Kenyans. Nũndũ wamina kwĩkĩa vwia, wamina kwonania kana uchaguzi ũũ already nĩ rigged, eh? Tĩthwa tambĩa ũtũma signal nthũku. Twĩtĩkĩle kana nũndũ twĩ na agents me katika polling station, ethwa kwĩ andũ akw'ũ matonya ũthayũũka makakũna, mo makakũna andũ ma Kenya Kwanza meva? Tĩthwe twĩ vigilant. Okay. Na tĩamini kana agents, they will be good enough. Asante. Na twĩtĩkĩla. Naku mũsyaĩĩsya ndiĩsĩ woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa kĩĩ kya electronic na manual. Kenya Kwanza measya, aye, ithyĩ tũkwenda ngewa ya manual, ithyĩ twenda electronic. Nayo Azimio One Kenya Coalition Party mayasya, ithyĩ twenda syonthe. Eka nĩsome maũtũmani menyu. Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi TV twĩ live nthĩnĩ wa Facebook wavika vo. Tina kaindo kevu ketawa kũshare. Kũshare nĩ kũtũmĩa andũ angĩ kana mangurupunĩ kũndũ kwingĩ, wĩsaĩthĩa andũ aingĩ no masangĩa ũneenania na nĩmaetwa mawoni moo namo twamew'a measya ata. Na ĩndĩ page yakwa ya Facebook nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, enda ũtie ũtũmani waku vau, na wavika ndũkolwe nĩ kũfollow. Tina kũfollow nĩ free, vaithaa mbesa, na kũlike. Na ĩndĩ YouTube itũ nĩ Mũtongoi TV. Ona kũ subscribe, vai mbesa, Mũtongoi TV stroke FM official, no kũtina ku katune subscribe, na ĩndĩ notification wĩsaĩthĩa maũndũ nĩmaendee, wĩkesa ĩthĩa nĩwakwata maũvoo maitũ. Nũndũ maũvoo maitũ onthe methaa ĩmwe kwa ĩmwe kana live nthĩnĩ wa Mũtongoi TV stroke FM. Ĩsu nĩ page itũ ya YouTube. Ilungu sitũ syonthe ila twĩkaa syĩthĩawa vau. Kwoou ndwaĩle ũvĩtwa nĩ maũndũ ta aya. Eka twambĩe na mũndũ ũkwĩtwa Pastor Shadrack Muthami. Regards to Bwana King, Mbunge Express. Albanas Ndunda yasya, following from South Korea, ngethesye Honorable Willy Malile mũno, na wĩmwĩa tũmwĩkwetye mũno Kibwezi East. Ũsu e ngalĩko sya Korea. We, asanti mũno. Nake mũndũ ũngĩ ũnwĩtwa Kalonzo Mwendwa yasya, actions are more reliable than selling words. Ũsu eneenea ngewa sya manifesto. Venton Kioko Kiosha yasya, Mũlolongo twĩ tuned kabisa. Nake Sharon Mweni yasya, following from Embu County, nĩ mũvea mũno ngalĩko sya Embu. Mary Katunge yasya, kudos, Mumo King. Sami Mutua yasya, Moses na Ruto nĩ mbosi syakwa. Okay. Faith Alex Muli yasya, Following from Syokimau, Honorable King, proud of you. Sami Mutua, Kenya Kwanza, tũkyene mũno. Aha, Albanas wa Matue asya, following Pipeline Nairobi, nĩ mũvea. King bwana tosha, Ruto the fifth. Israel Jacob. Ũsu asya, King tosha, ĩndĩ Ruto the fifth. Aha. Mwasya Albanas asya, following. Charles Mbichwa nake asya, Malile, you hit King below the belt. Okay. Bernard Wambua, Malatani vo. Aha, yasya kũu Malatani tũtambanĩtye ĩmwe, nĩ mũvea mũno. Na ĩndĩ Dominic Kamula, Malile wĩ sawa, twĩenda syonthe syĩthe vo. Ũsu yasya weenda electronic na manual. Ete woni waku, ndavye naku wenda ata. Vincent Munish, lovely sun, yasya kĩthũku wona kayĩkya ntheele nĩkokw'a. Nĩ kũkw'a keũkw'a. Kenya Kwanza wanaogopa, afadhali both in case network fail. Ũsu yasya we, Kenya Kwanza mena via. Nzau Tunza yasya manifesto ya Wajackoyah the fifth noyo mwisho wa mawazo. Na ĩndĩ oyu tũũneena nĩ kana Professor George Wajackoyah wa Roots Party nĩwendee na kumĩlya manifesto yake o nake. Anaisye we, ngewa ya ũla mũnyamũ ũleanĩtwe naw'o mũno vaa Kenya ũkavandwa na ũkatũtetheesya kũĩva ndĩni. Na ĩndĩ yasya makwasya kana manifesto yake nĩyo. Okay. Nĩ woni wa kĩla mũndũ. Victoria Wanza yasya kĩĩ kya Azimio me nakyo nĩ via electronic tosha. Mwengi Titus, tumwe feelings kwa siasa. Oh, tumie feelings kwa siasa. Ndiĩsĩ syalikĩla va. Nzau Tunza, Wajackoyah the fifth. Yeah. Alex Kisonde, kweli nĩw'o vyũ, ene nthĩ mayaĩle kũingĩanĩw'a. Ũsu yasya ene nthĩ mayaĩle ingĩanĩw'a. Apostle Julius Nyerere, King Mumo, competent and passionate leader. Eric Kieti Mutisya, following from Kamutei, King tosha for MP Kitui South. Augustine Kavivia, watching live and direct from Athi River Stony. Nĩnaũkethya tata, naketheka vai. John Mwanzi, Manza Canteen pamoja, atatũ nĩ kenda nĩsisye ngalĩko ya YouTube. Ĩno nĩ Facebook Mũtongoi TV. Charles Mbichwa, Moses, UDA should stop fearing. Aha. Syonthe syĩthĩwa vo, Mũtũa nĩ nthĩa. King tosha, twĩ nake suo Mũtomo. Yeah. Wĩ Mũtomo suo kambeni? Yeah. Nĩwatata na wavika kũu Masakũ. Abraham Musyoki, following King twĩ naku vyũ, Lina Musenya, na ĩndĩ wa mũthya nĩthi ngalĩko ya YouTube. Kethya Kalonzo mũno na wĩmwĩa nĩ Sam wa Emali, Kenya Kwanza twĩ mbee. Okay, Sami Mũtũa ambĩa nĩkethye Kalonzo. Okay, haya. Na ĩndĩ ndongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩwakethya mũtumĩa ũsu. Eka nĩsembe va YouTube, nĩsisye namo measya ata. Nĩ kenda nose simũ, by the way, nĩngwosa simũ itano ũmũnthĩ, na kwĩ kana director wakwa nĩ bwana. No, nĩ madam. Pole, madam, wĩ nĩ Kanini. Kanini nũnenge simũ itano, kũna simũ namba syĩvu kĩonĩ kwaku, Elizabeth Kanyiva nũkwĩkĩe syo nesa, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩwo twatuma nĩ wakũna simũ, theesya wasya wa TV, nĩ kenda twĩw'ane. Kũu nĩsoma maũtũmani ma YouTube, nĩ kenda nose simũ syenyu nĩw'e mwĩasya ata. Beatrice Munyao, listening nikiwa hapa Kitui County. Sami Mbilo, Ruto nowe mũsumbĩ wa katano, ona Malile aema, nĩ Sami Mbilo, kuma Nchukini, Taveta. Shendrak Muoka, we can see Malile, keep up, no, nĩ ma Muoka from Kibwezi East. Vincent Mutia, Malindi, nĩmũkwatie nesa vyũ, asanti. Jeff Chalo, hello Erastus, I'm Chalo, listen live from Juba, South Sudan. Good job, Mũtongoi TV, asante sana. Ngalĩko sya South Sudan, na nĩkwatya maũndũ ku ma mũuo nĩmaendee nesa, mũndũ wĩ Jeff Chalo. Bongo Mister yasya Patrick Chalo Mule, Cheni Cheu, MCA candidate, my fellow Honorable Malile sana. Okethia Honorable Malile, na I'm sure akuje tuendelee na ground. Malile ndo kune uthi ground wa kune siasa. Lincoln Musyoka asya, no ĩndĩ navika, but jamaa ũsu wĩna miwani e sawa. Etawa Bwana Moses Kilonzo, nĩ memba wa kampeni sya UDA, na aumĩte vaa kauntinĩ ya Masakũ, ena ndinavĩtya, Ũkamba. Elizabeth Mwikali, following from Kitui Kanyangi, King tosha for Kitui South. Na ĩndĩ andũ elĩ nĩ kenda nose simũ. Ambĩ ũkũna simũ, kũna simũ, kũna simũ kabisa, ĩkĩa credit kingĩ vyũ. Kana subscribe to 3 minutes, tũneene nesa. Ben Boy Kenya easya nĩ Marsabit na nĩmũkwetye live mpaka mũthya. Let's trust electronic method. We are past analog. Please, let old remain old stone age. Okay, ngalĩko sya Marsabit. Makwetye Mũtongoi TV nesa vyũ. Mathekas Home Designs yasya Mumo King is the next MP Kitui South, wĩkwatyo witũ. Okay. Esther Kavata pamoja kethya King, I'm from Chatune. Kasila Star. Maũtũmani malikĩte maingĩ mũno. Nĩndĩ navika lakini ũvoo wakwa ndũnavĩndũka. Ruto nowe ngasakũa. Jeremia Kennedy, Kennedy Boniface Vaka Mũtei, tuko ndani King, King, ngolya ya maendeeo. Both options ziwe. Wĩtawa on ground? Ngolya ya maendeeo. Yeah. Okay. Nĩnamanya kau ndiĩsĩ. Kennedy Mutua official yasya, Ruto tosha kethya Mũtũnga Mbithi na family yake. Okay, ũsu anengane ngethi na ĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũatĩĩa. Eka twambe ũngamĩlya vu maũtũmani. Kana twambe osa simũ yu itano. Nasyo ũkũne simũ ĩsu ĩvu kĩonĩ, ndũkakũne ĩla ĩngĩ ya reception. Nĩw'e ĩyĩa naku reception. Ndũkakũne ĩsu, kũna ĩyĩ vaa kĩonĩ. Kanini ndũnenge wa mbee. No. Aha. Yes. Hello, Mũtongoi TV. Hello? Nũkũneena? Ndũmwĩw'a? Ndũnenge ũngĩ. Aneni, okay. Nenge ũngĩ, nenge ũngĩ. Wakũna simũ neena tafadhali, eh? Wakũna simũ neena nĩ kenda ĩsĩthĩa nĩtwew'ana. Ehe. Hello, Mũtongoi. Hello? Hello? Yes, watinda ata? Nesa. Ĩĩ, twĩneena nao, ongelanga wasya. Nĩtawa Eric Mĩteke, nĩ Masakũ. Ĩĩ, karibu. Ete woni kana ĩkũlyo? Okay. Kanini nenge mũndũ ũngĩ. Ũsu endaa kũkũna simũ, nasya wakũna simũ, weta ĩsyĩtwa, wenda ata na ĩkũlyo. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi Radio. Yes, Mũtongoi TV, karibu. Asante sana. Ũwetawa Bernard Kimeu kuma Nairobi. Ĩĩ. Kĩla ndonya ũthuthya andũ maitũ ma Ũkamba na mbaĩ ta nene, Ĩĩ. nĩmeke ũsakũani wĩna mũuo. Na kĩla kĩngĩ nĩ vau kwa mindo, kwa twenda electronic nĩtũumie kwa analog. Aha. Kwoou wenda electronic? Ĩĩ, nĩnenda electronic. Asante. Aya, twĩw'onge simũnĩ yasya ata? He, nenge simũ ĩngĩ ya kelĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Ĩĩ, watinda ata? Karibu vaa ũsakũani 2022, na wĩtawa ata? Nĩtawa Pastor Justin. Aha. Nĩmete Kitui South. Ĩĩ, kuma Kitui South. Olanga wasya wa TV yaku kana wenzwe. Ĩĩ, nĩmete Kitui South, eh? Aha. Aya, nĩwalea kũatĩĩa masharti. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Yĩĩ, twĩneena nao. Ũneena na Steven Mwanzia. Ongelanga wasya Mwanzia. Ete woni kana ĩkũlyo? Sawa, nũmbĩw'a? Ehe, tũkwĩw'a, yĩendeea. Ĩĩ, yu. Ngethesya atongoĩ asu namo studio. Nĩmakaeleka. Maketheka. Ĩĩ, na ingĩ tũtonya kwasya na ketawo. Ũsakũani ũũ tũkĩte ũsakũana mwei ũũ wa mũonza. Wa nyanya. Mwei wa nana. Vaa ve na ndongoi ilĩ tũkũa, ila twendele ũsakũa, ve Ruto na ve Raila. System ii sya ũkũna kura ve ĩ electric na ve manual. Oyu twaĩle kwĩtha tũtũmĩa kĩndũ kĩtawa electric. Aha, electronic, eh? Ĩĩ, nĩiũnga mũkono nũndũ yu waisya ũkũna kura ũlikaa vaa manual, naisya ĩvinda ya nomination. Na ĩ katika kĩtuo kĩmwe Athi River. Na nĩvatambie ũng'ei mwingĩ nũndũ andũ makũnaa kura, mũndũ akathi akasyoka ĩngĩ rainĩnĩ, akoka akasoma ĩsyĩtwa, akakũna kura. Lakini kĩĩ kya electric, wamina ũkũna ũu, nũũ nĩwakũna, na yu vandũ vangĩ ũsa kwasya, kũna kwata mbau. Okay. Asanti mũno. Aya. Nĩwĩw'a mũsyaĩĩsya ũsu asya electronic. Hello, Mũtongoi. Hello. Ĩĩ, watinda ata na wĩtawa ata? Karibu vaa Mũtongoi TV. Nĩtawa Dennis Mũinde kuma vaa Masakũ. Ĩĩ, Dennis Mũinde. Yes, ĩĩ. Kĩu kya manual nĩona kĩ sawa. Ehe. Na nũndũ electronic ĩsu tyo nũsĩ network no yetwa mathĩna. Kwoou mwene nthĩ ndenthaa ena uhakika nasyo. Asanti. Aya, short and brief. Twose angĩ atatũ. Hello, Mũtongoi TV. Hello? Ndekuo, tiwo? Eta ũngĩ. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, twĩneena nao. Ĩĩ, nĩtawa Kilonzi mwana wa Ng'ũlũ. Kilonzi, karibu. Ĩĩ, kuma ku Kitui South. Aha. Na nĩkũkwa bwana Mheshimiwa King. Ĩĩ, kũlya. Bwana King nenda ũmũkũlya ĩ. Yes. Sawa, nũkwenda kĩvĩla kya Kitui South. Nĩ maũndũ meva atonya kũtũĩkĩĩthya oosa kĩvĩla kyutu? Oosa kĩvĩla kyutu, andũ ma Kitui South meka. Okay, asante, nũkũsũngĩa. Aya, kanini. Nenge ũngĩ. Elĩ, elĩ, tũmine. Nĩsĩ nĩ aingĩ. Hello, Mũtongoi. Hello? Ĩĩ, twĩneena nao. Ĩĩ, nĩtawa Emmanuel Wambua. Emmanuel, karibu. Ĩĩ, kuma Kibwezi East. Aha, kwa Malile. Ambongelesya Mũtongoi Malile mũno vyũ. Nĩwaketheka. Na ũimwĩa aemee vau ũemee na ũyĩa andũ ma UDA nĩmaeke kũkĩa kĩtumi, vakalea kwĩtha ve na nzĩa ingĩ sya ũkũna ĩmwe kava ingĩ ila ingĩ ũkethĩa nĩyĩũkũatĩĩa. Aha. Nĩkyo kĩtumi wonaa kũĩtha kwĩ na aĩ nĩtũthĩiwe kula kana nĩkwĩkiwe ĩla woona nzĩa isu ilĩ iteũtũmĩka nũndũ ĩmwe yavĩtie ĩngĩ yatũmĩka yatonya kũtetheka. Asante. Kĩla kĩngĩ ngũlye Mheshimiwa Malile, ena mũvango mwaũ ĩũlũ wa andũ ma Kyũlũ ala mavĩvĩiw'e na maela ũnengwe makao na malea kwĩw'a malĩ yoo? Asante. Novetele atũsũngĩe o ĩndĩ. Nũkũsũngĩa. Aya. Kanini ya mũthya. Simũ ya mũthya, simũ ya mũthya. Nĩ yaũ? Simũ ya mũthya. Hello, Mũtongoi. Hello? Hello? Twĩneena nao. Hello? Eka kwĩyĩthukĩĩsya TV-nĩ naku, brother. Twose ĩngĩ, tiw'o? Nũndũ ũsu nĩasya nĩ wa mũthya na avongela maũndũ angĩ. Hello, Mũtongoi. Hello? Hello? Twĩneena nao. Yo, Bernard Kioko. Bernard Kioko. Ĩĩ. Ete woni kana ĩkũlyo? Nĩumĩte Masaku South. Ehe. Ĩĩ, yeah. Yeah? Hello? Yeah. Wakũna simũ ndũete woni mĩtũkĩ kana ĩkũlyo, tafadhali. Aya, twose ũngĩ wa mũthya, nĩw'o nĩ maingĩ va mũno. Hello, Mũtongoi. Hello. Yes, twĩneena nao. Ĩĩ, nĩ Steven Simba kuma Mwingi no. Yes, Bwana Steve. Ĩĩ, nye ngũneena katika manual na digital. Ita kwitũ network. Ya simũ namba ũmĩkwatĩsya mĩtĩnĩ. Pole mũno. Ĩĩ, kwĩthĩa vena mathĩna wa network. Ĩla tũkatũmĩa digital. Tũkethwa na thĩna nĩ kwĩthĩa andũ aingĩ, kwĩthwa na thĩna wĩthĩa aingĩ, network nĩyo waa vai kĩndũ, kaingĩ ndĩkakũna kura. Kwoou mwĩkwenda kau ka Kim's Kit? Mami, syonthe syĩ ilĩ syĩ sawa. Asante, kanini ũngamĩlya vau. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno kwa ala mwendee na ũkũna simũ, nĩsĩ mwĩ aingĩ mũno, na ndinalea kwosa simũ yaku, nĩ na ũthũku. Nũndũ wa masaa, eka yu twambe kũneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ elĩ atatũ ala mwethĩwa mũyete. Nĩngwĩtha ĩngĩ ndimũnenga mwanya wa ũkũna simũ, twĩminũkĩlĩlya simũ ingĩ itano kwa mĩtũkĩ. Na we, nesa kũnenga mwanya wa ũkũna simũ, theesya wasya wa TV, kana ũthi vaasa vyũ na TV yaku, nĩ kenda twĩw'ane. Nũndũ naneena naku, aneena na TV-nĩ, ũkenda kwĩthukĩĩsya vau, twĩsa kwĩw'ana. Facebook nĩ Mũtongoi TV. Wavika vo, share link ĩsu yeu. Twĩ live nthĩnĩ wa Facebook na twĩ live nthĩnĩ wa YouTube. Mũtongoi TV Stock FM Official, subscribe, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Endeea na kũtũma na ũyambĩa na ndeto TV. Nũkwona vaa nthĩ ya TV yaku, nĩsiendee na ũvĩta vau. No wĩsisye vu, ũkona message yaku ĩla watũma, na wĩtũma message yĩna ũima. Na ĩndĩ nĩmwavikie na kwĩthukĩĩsya ene nthĩ mawoni moo, kwĩ ala makwasya menda electronic, angĩ menda syonthe, angĩ menda manual. Na ĩndĩ ve makũlyo mwakũlw'a, nĩmũnenga o mwanya o mũnini mũsũngĩe makũlyo ala mwakũlw'a Bwana Malile na Bwana King. Na ĩndĩ ketha Bwana Moses ve kĩndũ ũkwenda ũsangĩa o kĩnini ĩũlũ wa ũneeni ũsu wa akũni ma simũ, wĩvikĩe na kũsangĩa. Kana ambĩa naku Bwana Malile. Asante. Nĩw'a Wambua kuma Usalama akũlya ĩkũlyo ya andũ maitũ ala malũngilw'e Kyũlũ mataaĩsa ũkwata itheka syoo, na no methaa meteele. Mbee, Erastus, nenda ũelewe kana andũ ala malũngilw'e Kyũlũ malũngilw'e mwaka wa 92. Na malũngw'a amwe nĩmanengiwe itheka kũndũ kwĩtawa DCK kana Masongaleni. Nĩ kana Kyũlũ kyooswa nĩ ĩla yĩtawa Kyũlũ National Park, yetha yĩ property ya silikalĩ na kyaiĩwa kyeekĩwa wiio wa sitima, na kwaetwe nzou na mboo na mĩnyambũ. Na kwa kĩtumi kĩu weethĩa andũ aingĩ ala matwaiwe kũya ngalĩ sya Masongaleni mayaakwata itheka sianĩte, manengawa eka 8 na eka 10, na ĩndĩ special parcels. Special parcels yanengawe anajeshi. Nĩsyoke nĩkwĩe kana ve andũ matiele matanengetwe itheka. Na andũ asu nĩmo Kalembe wa Ndile the late watambĩĩie oosa mamanthĩ itheka kũndũ kwĩtawa Kiboko A na Kiboko B, amamanthĩa itheka kũndũ kwĩtawa Kalembera, na amamanthĩa itheka kũndũ kwĩtawa Kari. Yu andũ asu mataakwata itheka kũvika ona ũmũnthĩ, nĩmo maĩlĩte kwĩtha maimanthĩwa kũla mekwĩkala, nũndũ mekalaa ta squatters, na nĩnĩsĩ kũla mekalaa aingĩ moo. Na silikalĩ ĩthaa na list ya andũ asu, okay, methaa mailye mate na itheka, o mailye o vandũ vamwe. Actually, mekalaa nthĩnĩ wa mĩkumbo, yĩtawa mĩkumbo. Nyũmba sya nyeki, na mekalaa vandũ vamwe compound, ũkethĩa yu ta kĩwanza kĩmwe kya sukulu, wĩthĩa ve andũ zaidi wa 1000. Methaa meteele ũndũ ũmwe na ila kambu iwaa sya refugee. Yes, IDP camps. Kuma 1992. Solution ya kũnenga andũ asu mĩũnda na family syoo nĩ very simple. Ĩla yu Kibwezi East, ũndũ kyũmbĩtwe, kyũmbĩtwe ũkethĩa kĩsurroundĩtwe nĩ park. Ũndũ wĩ vandũ vetawa Kibwezi Town, wĩthĩwa wĩ park yĩtawa Chyulu National Park, yambĩĩe vau. Ĩkelingĩla ĩkathi ũkwatana na Tsavo West National Park. Ĩkathea ĩkathi ũkwatana na Tsavo East National Park. Na tũikĩla ngalĩ sya Kitui, kwa Mheshimiwa King, kũũya nĩ ve ngate ngalĩ ya Mũtomo Ĩthũmba. Ya kũlika park, Ĩthũmba. Yu ũkethĩa Kibwezi East is surrounded nĩ nyamũ. Solution ya kũnenga andũ itheka, nũndũ nyamũ tĩsyo important mbee wa mwene nthĩ, nĩ kĩndũ kyetawa cut line. Ve cut line ĩyo ya mbee, ĩla yaete 1992, Agnes Ndetei e member of parliament. Cut line ĩsu yaĩlĩte nĩyatheeiw'e ĩtheo kidogo na like 3 kilometers kuma vala vaĩ cut line ya mbee. Solution nĩ kũsyoka to cut line ĩla yaĩ ya mbee, nĩ kana andũ asu maallocatiwe parcels, okay, of land along o ĩ park, kana wĩthĩe namo nĩmetha matonya ũsetwa. Nĩkwatĩ no mũsũngĩo ũsu. Nonenga mwanya nũndũ no mũsyaĩĩsya wĩ concerned, no ũseo ũkesa ĩthĩa. Angwĩa mũsyaĩĩsya twĩ vaa nũndũ waku, na ti ũseo ũkakũlya ĩkũlyo na tũkalea kũnengane mwanya wa kũsũngĩwa. Bwana King, nĩ ve makũlyo, ve ĩkũlyo wakũlw'a nĩ mwene nthĩ wa Kitui South, na nĩũnenga o twasye ndatĩka 1.5, okay, ũkamũtavya. Asante. Ũkamũsũngĩa, that is. Nĩ mũvea nũndũ wa mũsyaĩĩsya ũsu wa kuma kwaka Kitui kya ĩtheo. Neasya ngũlya nĩ kyaũ ngwona naĩlĩte kwĩka noosa ũtongoi ũno. Na nũndũ nĩna ĩvinda ĩnini nenda nasye ũũ, kana ve syĩndũ ila nĩvangĩte kwĩka mara moja nalika. Namba ĩmwe, Kitui kya ĩtheo nĩkyo namba 2 constituency namba 2 kwa ũkya Kenya. Na ĩsu nĩ kũlingana na mũvea wa Institute of Economic Affairs. Na kwoou kĩla kĩtumie nĩlika kĩwanzanĩ kĩĩ, number one, short term, nĩenda nalika mũmbunge matukũ 9 mwei wa 8. Nĩenda mwei ũsu wa 8 ũithela, syana ila siilye nthĩ ite sukulu, nũndũ nĩ mbingĩ vyũ, ona ĩ sukulu yũka ĩvingwa yo, twĩ na syana mbingĩ mũno syĩ mĩsyĩ. Nĩenda syana isu nĩtũnge sukulu immediately. Nĩsinenge bursary, sisyoke sukulu. Namba 2, oyu kwĩ na nzaa mbingĩ mũno vyũ Kenya. Na ĩla nĩnaetie Raila Kitui kya ĩtheo, na namũtwaa vandũ very remote vetawa Mutha, vala vethĩĩtwe na issue ya insecurity since 1976. Na kabla Raila oke kũu, a week before, nĩneene natwaa KDF, anajeshi, vau, na tweeka public participation na ene nthĩ, na tũnakũlya county government ya Kitui, na yatũallocate ya eka 2,500. Twathi, twambĩĩa kwaka nini, kambi. Kambi ya jeshi yakwe along the cut line ya Tana River na Kitui South. Na vu thĩna ũla wĩthĩawa vetawa Enyali nĩtũnaminie. Na Raila ooka, less than a week later, nũnaneneie kĩndũ kyu na atavya ene nthĩ. Na amea kĩla King wũkie kwĩka vanu na kũete anajeshi vanu nĩw'o. Na nye natw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya, nĩ make sure kambi ĩsu is one of the biggest. Na ĩthi kwongela value ya indo sitũ, mbũi, ng'ombe, nũndũ ka supply ya nyama kambinĩ ĩsu. Kya mwisho nĩ, yes, Raila nũnanene kana kwĩ na nzaa na atwatha nũkũneena na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tũkwate lĩu immediately. Ambapo the following week lĩu nũnookie, lakini w'o bado ti mwĩanu. Na kwoou ta mũtongoi wa Kitui kya ĩtheo, nenda ũthi ngose mwanya ũsu, na ngĩvoya vyũ Raila atw'ĩke mũsumbĩ, nũndũ nĩ vandũ nĩnamũtwaie. Vataaki na ndeke manasyonie ya mbee mũthenya ũsu natwaa Raila. Twose mũvango wa kũnengane lĩu zaidi, nĩ kana twĩnthĩe andũ ano nzaa, nũndũ mbua ĩla tweteelete twĩsa ũkwata kĩndũ nĩ mwisho wa mwaka. Na kya mwisho, ka mwisho tu, silanga watho wake ũla netha naneenea mbeenĩ. Ĩsu nĩyo game changer ya maisha ma Mũkamba wa kaunti syonthe sya Ũkambanĩ. Nye nĩenda, nũndũ Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ũkĩte next month kũvingũa silango, ona kũu wĩvingũa wĩ kĩndũ 90%, lakini ĩla tũũnengwa mwanya wa ũnyekanĩsya kĩw'ũ kĩĩ andũ maitũ, nĩĩthwa nĩ mũsitalĩ wa mbee kũnenga mũndũ wa Kitui kya ĩtheo kĩw'ũ kya mũveleki. Nĩ mũvea mũno Mheshimiwa, na nĩ ũseo kũtũmĩa ndatĩka ĩsu nonenga nesa. Bwana Moses, nĩ kenda tũsyokethye na ũneenany'a witũ ũla tũendeesye. Ndisenda ve kĩndũ wenda ũcomment ĩũlũ wa ũndũ nakũlya ĩkũlyo nĩ. Nĩwew'a ethukĩĩsya makũna simũ maasya menda digital. Yu twĩ katika digital era, tũi katika manual era. Na Erastus, kĩndũ kĩtawa state capture nĩ kĩndũ real vyũ nthĩnĩ wa nthĩ ĩno yitũ. In fact, nĩwonete nginya silikalĩ ĩno nĩyo ya mbee kũdefy court orders. Ũkethĩa court nĩyaumya order kĩĩ kĩkwe, lakini ũyona silikalĩ yaũngama nĩ ĩyemaĩka na kĩyemaĩkĩka. Nĩwonete institutions siitũmĩwa nĩ silikalĩ kũkandamiza andũ. Ngũnenge example yĩ live ũmũnthĩ ũũ, twĩ vandũ vetawa Yatta. Nĩendete na chairman wakwa wa UDA na kũtembea Yatta, kũkethya andũ ma Yatta na kũmathuthya. Na aspirant witũ wa MP Yatta etawa Kamtoto. Tũkililye tũivi kũu, tweethĩa supporters make ala strong, onthe nĩmakwatwa na nĩmavingĩwa. Yu ũconnectĩte ata na nini ũnene wa ũmũnthĩ? Nĩwetete ĩ. Story sya state capture na story sya intimidation na story sya kũtũmĩa mamlaka naĩ. Ngwĩĩte ĩ, yu nthĩnĩ wa elections, mamlaka no matũmĩwe naĩ. Kĩla kĩũtuma tũpinga mindo, electronic, manual, that is. Yes. Yu nĩendaa ũkũnenga live examples sya syĩndũ siendee na kwĩkĩka. Okay. Yu, eka ngũtavye kĩndũ kĩmwe, Erastus. Yes. Ndiminũkĩlya, na nĩenda mwĩthukĩĩsya ambĩthukĩĩsye nesa. IEBC yo mwene nĩminie kwĩneenya na kanyw'a wayo, Wafula Chebukati asya ĩ, mũikethĩwe na thĩna wa network. Kũu nĩ kwasya mũikatũmĩe network ta kisingizio. Kũla kũte na network coverage, nĩtũkũũa satellite modem. Na kwa mwĩthukĩĩsya ũla ũtesĩ satellite modem nĩ kyaũ, satellite ndĩtũmĩaa network, lakini nĩthũkũmaa ta network. Nĩ kĩndũ worldwide. Ona nĩwene yu ta over over sya asikalĩ itũmĩaa satellite. Yu mũsikalĩ one yĩimanĩ yĩva yĩte na network, akwete over over ĩsu, yĩthaa o ĩkwete ĩineena. Aya. Yu kwoou kĩu vayaĩle ĩsaitha mũndũ kwasya twĩlea digital nũndũ wa network. Kĩu Asante. IEBC nĩkũsort. Aya. Erastus, no mbikĩlio second ĩmwe. Okay, okay. Nenda ũcorrect Bwana Moses nũndũ nĩngwĩw'a ilũa mũno. Kĩĩ ũkwĩta state capture, nũseo amanye kana Azimio kana Raila Amolo Odinga is not the state. In fact, twaneenea serikali, tũneenee nĩ Mheshimiwa President Ruto Uhuru. Na Uhuru Kenyatta. So, tweke kwasya kana state machinery nĩ Raila, it's not. Okay. Yes. Nĩkwatĩte nĩ clarified. Nenda tũlike vaa, na tũka vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Nĩ ũneeni wĩthĩwe wa naĩka mũno, na ũneeni wendee na atongoi amwe makwĩtĩkĩlana naw'o na angĩ maileana naw'o. Ngewa ya suti, kũkũna kula suti. Nĩenda twambĩe na Bwana Malile. Bwana Malile, ketha nĩwĩthukĩĩsye mũno ndongoi sya Wiper. Twambĩe na Mheshimiwa Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũla nĩwe mũtongoi wa kyama kya Wiper. Ndambũkanĩ syake kũũ Ũkamba ĩla ũnokĩe na Raila, na nĩkwatya Bwana Kingi waĩ vo Kitui South ĩvinda ĩla maendosya Malombe. Yes. Ngilwa drop. Yes. Kwaku ĩvindanĩ ĩsu. Yeah. Ĩndĩ nĩwĩthĩĩtwe ayasya kana tũkũne suti, tũkũnĩe Wiper, tũkũnĩe syama, atongoi ma Wiper, no mo nĩ kenda tũkeethĩwa na vinya. Nĩsĩ ũngamĩte independent. Waĩ kyamanĩ kĩu, nũndũ it's on record, waĩ kyamanĩ kĩu. Na weeveta nũndũ wa kũlea kwĩthwa na mũthũngũlũlo wa kyama, vala watetie o mũno, ĩndĩ tiũka vau yu. Tũke vaa kwa kũkũna kula suti. Malile, ũneeni ũsu. Rastas, eka ngũtavye kĩndũ kĩmwe. Mbee, independent candidates, tĩyĩta andũ ma kyama kya Ngai na mwene nthĩ. Yeah. Nũndũ party leader witũ nĩ Ngai na mwene nthĩ. Tĩingwa party leader. Na nĩenda kwasya kana ngewa ya suti ti ngewa ngeni, lakini yethaa kwĩ ĩla yetawa 3P suit. Tondũ kyaĩ o kĩndũ kyaĩ laisi, councillor, MP na president. Na president. Lakini oyu ti line up ya andũ thanthatũ, nĩ impossible. Twambĩĩe na Raila Odinga kwĩthĩwa, atonya kwĩthĩwa e the next president wa nthĩ ĩno yitũ ya Kenya. Yo Raila Odinga deputy wake nĩ wa ODM? Aiee. Twaĩlĩte kwambĩla vau. Kĩthĩa deputy wake nĩ wa NARC Kenya. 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 Kwa ũkuvĩ ekĩte orange, nake Martha Karua, nake ekĩa green. Na vena likelihood ya kwĩthĩwa na prime minister wa kyama kya Wiper. Tayari, ĩsu nĩ mixture ya syama itatũ at the top level ya leadership ya nthĩ ĩno yitũ ya Kenya. Kwoou ethĩwa asu me top, mo mbene mayamba kũseũvya suti. Mayĩ ũndũ mokũkĩa mwene nthĩ vaa nthĩ nake ambĩĩe kũseũvya sakũa MCA wa kyama kĩĩ, MP wa kyama kĩĩ, governor wa kyama kĩĩ, women rep wa kyama kĩĩ. Nũndũ tweeka ũu, tĩĩthĩwa tambĩĩa kwasya atongoi ala aseo nthĩnĩ wa kĩsio. For example, yu mũtumĩa ũyũ ũkwĩtwa King, ekwĩte kĩvĩla Kitui South. Yes. Andũ ala me vaaya ground kwake, nĩmo mesĩ vata wake. Nĩmo mamwĩthukĩĩsye makamanya syĩndũ ila wĩkaa, nĩwaweta syĩndũ sya KDF. Na ũndũ ũmatethetye, na nĩneew'a maimwĩta nĩ ngolya ya kyaũ? Ya maendeeo. Ya maendeeo. Kĩla kĩtumĩte mamũnenga nickname ya ngolya ya maendeeo, nĩmo makĩsĩ. Yu mũndũ ũngĩ ndauma vandũ vangĩ akoka kwasya, twose Erastus, nũndũ ena kyama kĩna. Kĩna. Avete ũũya, nũndũ wa kwĩthĩwa nde kyamanĩ kĩva, kĩla Erastus wĩ. Yu vau nĩvo tĩkwaĩlya atongoi ala aseo, na kĩu kĩyĩthĩwa round ũ, nũndũ andũ namo nĩmoĩvie. Yu kethĩwa syama ninendaa kwĩthĩwa itonya kwenda suti isu, metha manetĩkĩlye democratic process ya mĩchujo. Mũchujo ũkethĩwa andũ makasindana, nĩ kana mũndũ ũla correct akoswa. Nũndũ isu nĩ, yani, party primaries, nũndũ ũmwe na rehearsal, nĩ sitting ya rehearsal ya mũtiani. Mũtiani ũla mũnene wĩtawa election. Kethĩwa yu, for example, nyie nĩneetĩkĩlw'e nĩthi mũchujo na mama Mbalũ, wĩthĩwa namũvalũkilye. Ũw'o nĩw'o ũsu, ũla wĩ on the ground. Nĩtha namũvalũkilye. Na nĩtha namũvalũkilye na itumi, one, nĩ mũteti, nĩndetete andũ kũndũ kwĩtawa Strabag, makaĩvwa mbesa mbingĩ, ngatete andũ Kentraco, ngatete andũ vandũ vetawa Nzũkĩnĩ, ngatete andũ vandũ vetawa Masongaleni, ngatetea mĩvaka ya Kibwezi East, ngatetea mĩvaka ya Taita Taveta, ngeka syĩndũ mbingĩ andũ mesĩ. Ona nĩendete police station, ngasya andũ mavingĩwe vu andũ aima, nũndũ wa maandamano, kwĩ mathĩna. Maumw'e na nyie ndĩvingĩwa. Na w'o wa w'o, OCS aketĩkĩla kũmaumya na akambingĩa. Yeah. Yu level ya ũteti ĩsu tũvikĩte ĩsu, nĩyo andũ mekwenda. Maikwenda ngewa ii sya ũpunuasi na kolokolo mwingĩ. Yu, for example, Erastus Ndemina. Yes. Erastus Ndemina. Oyu, ũla wĩkaa masavu ma mbesa sya mwene nthĩ Kenya yonthe, kana kenao Kenya National Audit Office. Auditor General. Nĩenda Auditor General. Yes. Nĩenda ũelewe kana nĩwambie kwasya kana Kibwezi East nĩyaĩtye milioni 39 kwa nzĩa itekweleka sya CDF sya one financial year. Yu kyama nĩkĩkũka kyũka kũtwĩa mũndũ ũyũ milioni 39 mbau atũngwe kĩvĩlanĩ nũndũ nĩ wa kyama kĩĩ. Yu syĩndũ isu nĩsyo mwene nthĩ ũnĩũleana nasyo. Kwa kĩtumi kĩu, ndonya kwasya kĩu kya suti kĩtĩvo, nĩtũsapoti Raila, ena Martha Karua na Kalonzo, maũngye syama tofauti, namo maekane naitũ, ethĩwa nĩ Masakũ, andũ aa ma Masakũ mamanye mũndũ ũkwĩtwa Wavinya, na Nzioka Waita, na Kĩamba, ũla mũseo, nĩmo mesĩ, Masakũ ũsu. Na ala angĩ makwĩtya. Na ala angĩ nũndũ makwĩtya. Wandilikany'a ũmũnthĩ Wavinya Ndeti nĩwaisye we, onake ndenda zoning, atavya Raila na Kalonzo na top leader yo, asya, tũthi nginya 11, ene nthĩ mesa kwĩola. Mesa kwĩola ũkwenda. Bwana King, yes, twĩkwatĩsye ngewa ya suti, vena ngewa ya zoning, na no kũlya ngewa ya zoning nũndũ twasya Kitui South, wĩ wa ODM, wĩ nthĩnĩ wa Azimio. Vena candidate wa Wiper, yes, e nthĩnĩ wa Azimio. Vena candidate wa Jubilee, yeah, ũla nĩ incumbent, Mheshimiwa Rachel Kaki, e nthĩnĩ wa Azimio. Ngewa ĩsu ya zoning na ngewa ĩsu ya suti, twĩambĩĩa na ngewa ya suti nĩ kenda ũkwatanĩsya ya zoning, nũndũ nĩsiũkwatĩanĩa. Yeah. Maũndũ asu elĩ ũmaneenea ata? Nĩasya maũndũ asu elĩ ma suti na maũndũ asu elĩ ma zoning. Nyie ta candidate nĩũngamĩte, asu nĩtonya ũkemea in the strongest terms possible. Ĩsu nĩ kĩndũ kyaĩlĩte kũumanĩwa kĩthi vyũ kĩtakasyoke ĩngĩ Kenya. Nũndũ atĩ, Bwana Malile nĩwaelesya nesa. Kĩla tũkwenda oyu nĩ mũtongoi. Na waisya maũndũ ma suti na zoning, kyu nĩ kĩndũ waisya andũ ala mokĩ propagate. Wĩthĩa na andũ nĩ weak candidates. Mũndũ weak nĩwĩsĩ kabisa kĩvĩla kĩĩ ndakwata, lakini mayĩvithany'a vu va kyama kĩla popular. Ũkamba nĩ kyama kya Wiper kana kũilye, nĩ kana candidate ũte na vinya evithany'e vau. Na nyie nenda nĩkũlye, na nenda nĩkũlye Mheshimiwa witũ Kalonzo Musyoka, nĩngũmũkũlya kwa ndaĩa syonthe, nĩwe mũtongoi witũ Ũkamba. Ĩndĩ kĩndũ kĩĩ kya zoning, na kĩu kya suti, nũndũ isu nĩsyo quarters ya Wiper mekũete kĩndũ kĩĩ mũno Ũkambanĩ, kĩekanwa nakyo vyũ. Oyu eka mwene nthĩ etetee, akaete candidate ũla ũkwenda. Oyu kura ya maoni ĩnĩplaceĩte nĩ mbee mũno. Ĩla latest yĩkiwe last week, nĩ na zaidi ya more than 10 percentage points. Ũla wĩ ĩtina wakwa nĩmũtiĩte na point ta isu. Na namba ilĩ nĩ mũndũ wa Wiper. Namba itatũ nĩ ũsu wĩkalĩle wĩnũkĩte wa Jubilee. Yu ĩ, ũkasya wĩke zoning ũyu, kaĩ Mheshimiwa Kalonzo ooka kwasya ati ũ mũndũ wake wa Wiper. Mũndũ ũtiĩtwe na points singĩvĩte, ve vata wa ũtetawa. Na nenda, na nĩnĩw'ie Mheshimiwa Katuku, ona kwakya nĩmwĩw'ie katika maũvoo aiteta kuhusu the same. Twĩtĩkĩlana atĩ, oyu Kenya ĩkũtwawa mbee, na ũsakũani ũndũ ũvw'ana. Kyama Malile waweta, ethwa candidate wa Azimio nĩ party leader wa ODM, na deputy wake nĩ party leader wa NARC Kenya. Twĩtĩkĩlane kana Kenya oyu kũsonga mbee nĩ kũ need divergent opinions kumana na mũũngano ũsu ũngĩ wa political parties. Na kĩndũ kĩu kĩtawa zoning kĩ ũla vyũ, tithi tĩkasakũe mũtongoi. Inyie andũ makwa mambĩtĩkĩlĩte nĩ wa ODM, na ODM ti kyama popular Ũkamba. Lakini kĩla mombĩtĩa ngoli ya maendeleo, nĩmesĩ kĩla nĩmekĩte. Kuma kĩsomo, more than syana 83 ila ngũsomethya oyu, maũndũ ma kĩw'ũ, maũndũ ma valavala, nde serikalini ngeka almost 200 kilometers. So, nĩmo mesĩ kĩla masamĩte kwa ngoli ya maendeleo. Bwana King, twĩ ovo ndũkwona kethĩwa kwa ngelekany'o, asu atatũ naweta yu Wiper, Jubilee na ODM, nĩmwathi leveni, na ĩndĩ vena mũndũ ũngĩ kwa ngelekany'o wa UDA, kana twasye ta ũngamĩte independent kwa ngelekany'o. Mwĩkwona inyu ta mũthi vaa mwaanie kula syenyu vaaya, na mwĩnenga mũndũ ũno ĩvuso ya kũvĩta na kwosa kĩvĩla. Actually, manenũkĩte kwaku. Actually, ũseo ũla wĩvo nĩ kana, nyethwa kwa UDA, nĩasya ye 60 ya Makueni na Masaku. Kitui, you see the numbers. Na kĩla kĩseo vyũ katika ũndũnĩ ũũ, kula ya baba ndĩkũthi kwaw'a nĩ kwĩthĩa King nĩ wa ODM, kana wa kyama kya baba, na ve ũngĩ wa Jubilee, na ve ũngĩ wa Wiper. Kula ya baba nĩyeetengie. Na apparently no inyie ũtonya kwona ngalĩ yakwa ĩna maposters ma Azimio, ma ODM, na no inyie nĩ mũneeneaa openly. Lakini angĩ kĩla makĩaa ndyĩsĩ mũndũ wa Wiper na wa Jubilee akĩaa kyaũ. Nyie nĩ campaignĩte baba na ngeea baba, ngeea andũ kana baba is the president of the moment. Na kwoou, honestly, ndikwona kula ya baba ĩtonya kwanangwa nĩ the leading three candidates. Kũndũ kwona zoning ĩtonye, Ndikwona ĩtonya kwananga. Kĩla zoning ĩtonya kwananga. Zoning wona ĩtonya kwananga kula ya Ruto, ya Raila? Ndĩtonya kwananga kura ya Raila. Ĩla ĩtonya kwananga nĩ o Mheshimiwa ta Kalonzo Musyoka, ũla nĩ mũtongoi wa Ũkamba, kũka ndatĩka ya mwisho akuĩte candidate wake. Ona kau ndanesa ũkinya nthĩ nesa tũkamanya enda wa Jubilee kana enda ũsu wake wa Wiper. Mũno toka kambeni ya wa Jubilee. Yu, no ũndũ tĩnonie Friday nthelu, nĩw'o vanekie na wesa kwĩthĩa mũndũ ũla wamũete nĩ wa Jubilee, na nũnonie o andũ makwa mekũtha kũsenzi kĩla kyũkĩte vaa ti ta sasawa, akuĩte mũndũ wa Jubilee, nũnonie mũkutano wĩ almost chaotic, na andũ malea. Kwanza malea ũsu wĩkalĩle ineena vyũ. Na malea nĩmũnonie, nũndũ nĩmũnakavie Mũtongoi TV. Na wethĩa was almost becoming a messy, ona mũtongoi wĩtengetwe ndaĩa nene ta Kalonzo, wesa kwĩthĩwa nake nũkũsiĩĩwa kũneena. Nũndũ andũ makĩtwa kwĩw'a kamauke ka kyaũ, nĩtoomakuĩe kyaũ, mũndũ ũngĩ matakwenda. Okay. Asante. Bwana Moses, nĩkenda nũke kwaku point ya zoning. Ene nthĩ amwe measya, ithyĩ tũikwenda kũetewe mũtongoi, tũikwenda ũsukumiwa. Nthĩnĩ wa UDA, Mũkamba mũno, mwĩ na thĩna ũsu wa maũndũ ma zoning. Ĩndĩ kĩĩ kya suti nĩkĩtonya ũmũkũnĩla vo, nũndũ wasisya mũndũ ũla mũno ũkũneenea ngewa ya suti nĩ atongoi ma Wiper. Yu Erastus, eka nambe ũkũtavye kĩndũ kĩmwe. Na ũũ nĩw'o thĩna wa ĩla yĩtawa Azimio One Kenya Coalition Party, underline ĩsyĩtwa party. Nĩ kyama. Andũ aingĩ mayaamanya difference ya coalition na coalition party. Yu kyesaa ĩkalo ũũ. Yu ũkekalya mũndũ wa Wiper vaa yu nake, ũkamũkũlya ĩ, nĩmwenda zoning? Akwĩa ĩĩ, yu ĩsu ĩyo nzeo. Suti ĩyo nzeo. Yu amaĩtye ũu nũndũ ti ma Wiper. Yu eka ngũtavye kĩndũ Erastus. Nũndũ ithyĩ kwa UDA tũina mathĩna asu. Na kĩla ũkwona yu UDA yambie ĩkinyĩa mũno vyũ Ũkamba. Ai. Nĩ confusion yu ĩno yĩvo. Nũndũ kĩndũ kya mbee, mũndũ ũla ũkũneenea suti nĩ Kalonzo wa Musyoka. Ndena moral authority ya kũneenea suti. Nũndũ kĩndũ kya mbee, aithi nomination sya kyama kyake, ndaaete andũ ala ene nthĩ mekwenda. Good point. Yu ketha we mwene ndwaete andũ ala ene nthĩ mekwenda, wĩsyoka yu kũka kũma dictate ũndũ meũkũna ata? Nĩwaelewa? Na yu nĩkyo ũkwona yu ve protest yu yambĩĩie yu Ũkamba, eka ngũtaie. Na kĩndũ kĩĩ kĩ punish Wiper. Na nĩ ũtavya ndeũkũvitha Erastus, andĩka vandũ matukũ ma ũmũnthĩ. Kĩndũ kĩĩ kĩ punish Wiper. Kĩĩ kya beyond suti. Repair. Kĩĩ yu kya Kalonzo akũnie nomination naĩ. Kalonzo tena kũũ kwa Azimio, mara nĩvo, mara ndivo, mara nini, athwa kĩvĩla kĩtevo nini. Syĩndũ isu syonthe nĩwĩsĩ Akamba ĩmasyaĩĩsye. Na ve revolution yendee Kenya oyu. Eka ngũtavye Erastus. Ketha nĩwene Central, mũtongoi woo, eka yu ithyĩ tũmanthaa ũndũ Mũkamba ũkakĩkalĩla. Mũtongoi woo e kĩvĩlanĩ. Ĩla ũnamekĩie a wrong move, Central yamwĩa, "Wĩ witũ nĩtũkwendete," ĩndĩ aiee, yathi against. Yu ĩsu nĩ revolution yambĩĩte ũlika kĩla vandũ Kenya. Na yu vaa Ũkamba. Kĩndũ kĩla Wiper ĩkwona na yĩonw'a nĩ UDA, eka ngũtavye. Etha nĩ kwĩsa either purchase no chache, lakini yu yĩonw'a nĩ UDA. Kĩndũ kĩla vaa Ũkamba Wiper ĩkwonw'a nĩ UDA, yĩtha yĩ damage beyond repair. Asante. Yes. Nĩ mũvea mũno bwana Moses, nũndũ wa ũneeni waku. Na ĩndĩ atongoi masaa maendete, twĩna ndatĩka nini mũno tũmine. Na ĩndĩ tũtanamba ũmina, Malile, ngewa ya zoning. Yo nĩsĩ yĩũkũ affect nũndũ na ndwĩ kyamani. Lakini wona nĩtonya kwaĩsya twasye Raila kula. Actually, nĩw'ĩte mũyo mwingĩ mũno. Contrary to ũndũ Moses ũkwĩsilasya, kana nĩndonya kwĩthĩwa ndenda zoning. Nyie ndina problem na zoning Kibwezi East, nũndũ ndiũnĩ affect. Yes. Wĩ independent, o ũndũ makathi kwĩvanga, ndikũaffectiwa in any way. Vau Ngai no wandethisye, ambetanga syĩndũnĩ sya kũthi syamanĩ, ũndũ ketha nĩ kyamanĩ affiliated to line ũya kana ũya, wĩthĩwa yu nĩ very worried. Lakini nĩenda kũtavya nesa Erastus without fear of contradiction. Aũme ala nĩũngyĩ namo nũndũ na atano, twĩ na andũ angĩ ana. Ve ũla wa UDA, ve ũngĩ wa Chap Chap, ve wa Muungano, na ve madam wa Wiper. Vetanga wa UDA nũndũ ndalika nthĩnĩ wa arrangement ĩsu ya zoning. Ya zoning. Aa angĩ atatũ matiwa, ũla meũsakũa katĩ woo, ona mongamĩte ĩtina wake, bado nitamwangusha. Ona masakũa ũsu wa Wiper na mongamĩte ĩtina wake, bado nitamwangusha. Mongamĩte ĩtina wa ũsu wa Muungano, onthe, ona ũsu wa Wiper ongamĩte ĩtina woo, nĩna confidence kana nĩngũmavalũkya. Okay. Kũu ndina problem na zoning. Kũu ndwĩna problem, ndwĩna problem. Yũke ũndũ ĩkũka, I am ready for it. Na ĩndĩ atongoi, nĩnĩsĩ twĩ tũneenea maũndũ maingĩ vyũ. Twĩna, nenda tũminũkĩlĩlyeni nũndũ wa masaa. Nĩngũmũnenge mwanya mũneene ndeto syenyu sya mũthya, mũno mũkwĩtye ivĩla, mũneene na ala mũkwĩtya kula, vatiele mĩthenya ĩsu 39, o kwa ndatĩka o ilĩ ilĩ twĩmina, nĩkenda wĩsĩthya nĩtwaminũkĩlya ũneenany'a ũsu. Ĩndĩ kwa oyu nenda kwamba ũsoma maũtũmani, na ngwosa simũ itano, kanini itano syĩsyoka, mbĩe ũkũna simũ oyu, namba sya simũ sivu kĩonĩ. Eka nambĩe na Facebook kwa mĩtũkĩ nĩkenda nĩsye YouTube. Matheka Steven yasya, "Great manifesto, Onesimus Mumo King, I'm very sure we are going to elect you as our next member of parliament come 9th August, and it's my prayers that God will give you wisdom and knowledge to lead us Kitui constituency, Kitui South constituency." Sami Mutua, Erastus, ete ateti ma Makueni kũmbĩnĩ, tũmethukĩĩsye MPs, governors and senators, na ĩndĩ nũmonaa nĩmokaa, na nĩngwĩsaĩthya ndimete asu ũweta nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Ĩndĩ ũmũnthĩ ti ĩkũmbĩ, yĩtawa ũsakwani. 2022 ĩkũmbĩ nĩ ya wakyumwa. Waridi Shedi yasya, "Mumo King, a selfless leader and a community developer, ngolya ya maendeeo." Okay. Mũtongoi TV twĩenda digital, analog nĩ yathelile, ĩmwe ya, O nĩyathelile ĩmwe kabisa na yazimia. Ũsu etwa Charles Katuva. Joseph Mumbe easya, "Huyo jamaa wa UDA ameongea ukweli mtupu, even the others can bear witness." King nĩngwene wĩ sawa. Philip Dromeo Junior, Felix Mulwa Mwanza, tavya mũtongoi ũsu wa UDA Azimio tosha Ũkambanĩ zima. Aha, Malile kwatĩĩa vyũ Albanus Ndunda. No zone in Ukambani, Jerita Mutinda. Ha, eka nĩsisye YouTube. Nakwĩa vaa tũkũnĩte maũndũ teke teke. Vaa nĩ teke teke. Ehe. Na kwoou ambĩĩa ũkũna simũ yu nĩ kenda ũsethĩa nosa simũ syaku. Twasemba YouTube, YouTube Mũtongoi TV stroke FM official. Rose Shadrack, "King is a selfless leader." Ũtũmani ũsu nũla nasoma ngalĩko ya Facebook, kũu ndiũsoma ĩngĩ. Naomi Nduku, timu wa Jakoya. Kitema Nzomo, "Niko ndani kabisa mimi kwa siasa, lakini Azimio ndio kusema Kiambu." Asante. David Mutisya, "Raila kwisha." Haya. Aha, Bongo Mister, "Salimia Mweshi Malile sana. Majina yangu kamili, Patrick Kyalo Mule, Cheni Cheu." Okay. Nĩnĩsomie ũtũmani waku. Eka nĩnĩsome wongĩ. Ambia huyo jamaa ako, okay, Fredrick Mwanzia. Kyalo Daniel, wona na kĩla manyati ũtũmani mũseo wosoma kĩseveni. Kyalo Daniel, "Baba na mama tosha." John Mwanzia, "Huyu jamaa wa Kitui South." Ai. Okay. Ti ũseo. Kĩu waweta ti ũseo. Nĩwaumana, John Mwanzia, lakini ndisoma ũtũmani waku. Ti ũseo. Na nũseo ũkaũvuta vau. Ti ũseo. Internet never forgets. Na nasyaa kana atongoi aa onthe nĩ maitũ. Na vai vata wĩkĩsye mũtongoi ũmwe ndeto mbai. Ũsakũani ũkoka, ũkavĩta, ũla ũkanyuvwa akanyuvwa, na tũkaendeea kwĩkala ta ene nthĩ. Ketha wĩ mũtũi wakwa, mũnyũ wathela ngoka kwaku. Ũla twasakũie, na ũla ũtonya ũlea ũmwona kana ũkamwona ĩtina wa myaka 5, na nĩwe waumanaa nũndũ wake. Ũvoo wa suti, tũikwenda twĩsakũa mũtongoi Francis Mũnyoki. Jeremiah Kennedy, "King is the way to, King, I like the way you do things." Kamũtei, Kitui South, mambo ya zoning, no. Kennedy Boniface, we, andũ ĩmalete zoning. Elijah Kyalo, mwana ũsu wa UDA e sawa pyũ. Ehe. Augustine Kavivia, Athi River Stony, twendee nesa, Wajakoya all through. Ehe. Ndalani, Ndalani, baba na mama tosha 100%. Kanini nenge simũ. Nenge simũ itano. Kũna simũ oyu. Nĩ kenda ũsĩthĩa twamina. Isu nĩsyo simũ syomina yu. Ila wĩw'aa nthele sya mwisho. Twambĩĩa nao. Hello? Hello, mũtongoi. Hello. Ĩĩ, twĩnene nao. David Kimbai wa Nyani, kũu Kĩsayanĩ. Ĩĩ, Kĩsayanĩ, karibu. Ĩĩ, nĩkuwa mwendete nesa vau. Ti asanti. Ĩtyo nĩ mũsũvĩti o vaa TV-nĩ. Ĩĩ, ta woni kana ĩkũlyo twĩmina. Woni ti mũseo analog nĩathelie. Ĩĩ, twĩkwenda digital. Asante. Sawa ĩndĩ. Ya, nĩ mũvea mũno. Ĩĩ, mwa. Koma nesa. Hello, mũtongoi, tose wa kelĩ. Teke teke. Hello, mũtongoi. Hello, mũtongoi. Twĩnene nao. Nesa nĩ Jonathan Mũndũ kuma vaa Mũtitũ wa Ndei. Aha. Ĩĩ, nĩthaa nĩ shambiki wa kũmbe na yu nalika shambiki wa Ũsakũani. Ũsakũani 2022. Nĩ mũvea mũno, karibu. Ngethesie. Aha. Wa UDA nĩneew'a aneena kĩndũ mũno kuhusu Kalonzo na aneena nesa. Nũndũ yo Wiper nĩnĩsĩ ũkwata punishment. Nĩkyo kĩtumi wa kyumwa neewie ngĩya maanzo nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ. Ve mwana ũkwĩtwa Malile vaa Kibwezi East ũkwendeka mũno. Ti ũvaa twĩ nake. Noko Kamunye nĩ kenda aekee mũndũ ũngĩ nĩ kwasya kula mbingĩ mũno. Okay. So, wĩ Malile ena andũ vaa Kibwezi East. Na akwatĩĩe vu, lakini kĩla kĩvo amina ũthi mbunge e ngalĩko ya mbaba. Asante. Aya. Aya, tose simu ya katatũ. Ya katatũ, nasi itano syoka. Tuminĩte kũmina. Hello, mũtongoi. Hello, mũtongoi. Twĩnene nao. Mbĩtoni mwana wa Ngũlũ ĩngĩ kuma kwa Kitui South. Aya, karibu. Nenda kwĩa Mheshimiwa King. Ndeto syake nasyĩw'a. Nĩ nzeo. Ĩndĩ kĩla kĩvo alika ũtongoinĩ. Ethĩa akalika. E make sure regime ĩla ĩtwĩe ya myaka 10 ya syana 20 kũnengawa bursary location nzima. Syana syĩvĩwe bursary syonthe vaya ũndũ kwa mũndũ ũkwĩtwa Makali ũkwĩka vaya Kitui Central. Aya, Bwana King nĩweew'a kĩu. Ĩĩ, ethũkũma nesa, nĩtawa mwa. Asante. Ya kana, itano syoka. Hello, Mũtongoi. Hello? Kanini ũsu ko ngũmwĩw'a. Ndekw'o. Ndũnenge ũngĩ. Hello, Mũtongoi. Hello? Hello. Eka kwĩyĩthukĩĩsya TV-nĩ. Weethukĩĩsya twĩkaa ũkwenza vate kĩw'ũ. Ehe. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Twĩnena nao. Hello. Twĩnena nao. Hello. Nĩtũkwĩw'a, endeea. Wĩna na Felix Mulo Mwanza. Aha. Felix Mulo Mwanza. Ete woni kana ĩkũlyo tũminĩte? Inew'a ũneeni wa atongoi asu. Lakini vala nakamĩsya inew'a mũtongoi waneena kw'o waunda. Ĩĩ. Nĩwasya Wiper ĩkolwe kĩtwa Ũkamba. Lakini mwe kyama kĩla kĩsĩ Ũkamba nĩ Wiper. Okay. Ĩĩ, na teyĩtauma vu. Asante. Wa mũthya yu. Wa mũthya kabisa. Hello, Mũtongoi. Hello? No wĩkw'o. Ko wakũna simũ wakoma. Hello? Aya, kanini nenge ũngĩ. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Twĩnena nao. Nena Joseph. Joseph. Karibu. Kĩla kĩvoi. Kĩndũ kĩu kya Kalonzo kyokie tũkũne siti, but yu kĩenda Ũkamba. Kĩenda kũte kũya ndongoi. Ĩĩ. Ithyĩ ene nthĩ, twĩ kũ mashinani. Okay. Nĩtwĩsĩ mũndũ ũla ũtũthĩnĩkĩaa. Ĩĩ. Nake ethĩla nĩ kĩlimi kya ũkekeni, na kwoou ndesoma na thĩna ũla wĩ vaa mashinani. Aya. Ĩĩ, nĩ mũvea mũno. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno andũ ma simũ kwa ala mwetha mwĩ, tunamaliza, twĩkomina. Na ũno yasya twĩenda both nĩ Mwanzia Mũtĩsya Kĩtengela, ĩsu nĩ page yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Justus Nyamĩa akasya watching from Kamũtĩ, Onesimus Mumo King, no ũtonye Kitui South ta MP King, nĩwe twĩsĩ Kitui South na wa mũthya. Say hello to Onesimus Mumo King, I'm tuned from Kamũtĩ. Andũ ma Kamũtĩ vaa nĩ aingĩ mũno, and we are really supporting him. Ũno etawa friend Prince Eric. Na ĩndĩ atongoi, nĩmwewie nĩ nthĩ, masaa maitũ nĩmatonya mũongo, director ambĩa tũmine, na ĩndĩ twĩmina, eka nambie na Bwana Mumo, tũkĩte ũu nĩ kenda tũmine ndatĩka ĩmwe na nusu twĩmina tafadhali. Okay. Ĩĩ. Nĩ mũvea. Nĩamba ũtũnga mũvea kwa Mũtongoi TV kwĩtha mwatũnenga mwanya ũũ wa kũneena kĩsevenĩ. Sorry. Sorry. Nĩasya andũ, mwĩkali wa Kĩtui kya Ĩtheo na mwene Kĩtui kya Ĩtheo, nĩwe wĩ na ũtonyi wa kũthi kũsakũa mũtongoi matukũ 9 mwei wa 8. Na tũineena ũla ũw'o, tondũ ngũkomanĩa nenyu. Kameranĩ ĩno. Ĩĩ, ũndũ ngũkomana nenyu kũya kĩwanzanĩ tũineenany'a. Nĩmwĩsĩ myaka 10 yavĩtũka, Kĩtui kya Ĩtheo nĩkyateseka mũno. Na ĩkyo ũkwona ona sukulu ona itanavingwa ĩyo, syana mbingĩ syĩ mĩsyĩ. Nĩkwĩthĩwa ithyĩ Kĩtui kya Ĩtheo nĩ area yĩna ũmasikini mwingĩ mũno. Oyu wĩna mwanya kũsakũa mũtongoi matukũ 9. Ona eka syĩndũ ingĩ, ũndũ wa mbee, ũũ mwei wa 8 ũsu ithela, syana ii syonthe nĩtũnge sukulu. Nĩnenge bursary syana isyoke sukulu. Na nĩasya nĩnaelesya kĩla ngwenda ikwĩka, na nĩasya kĩla kya vata mũno, nĩthĩiwe ngĩmũtavya kĩwanzanĩ. Nĩtwĩtĩkĩle kana kĩndũ kĩmwe kĩtumie tũũmĩa mũno nĩ kwĩthĩa toosie ũtongoi ũte na kĩkĩo kya Ngai. Mumo King okĩte na ũtongoi wĩ na kĩkĩo kya Ngai. Mumo King okĩte ta wĩkwatyo wa Kĩtui kya Ĩtheo. Angalau tũkambĩĩe nzĩa yo ndaasa mũno, nĩngwĩtĩkĩla nĩ ndaasa nũndũ ũkya nĩ mwingĩ mũno. Ĩndĩ twambĩĩsye matambya ma kũtambya tumĩte ũmasikininĩ, tũendete vandũ vaseango Kĩtui kya Ĩtheo. Okay. Nĩnavoya kura yenyu, na tũivoya Ngai atũnenge ũtongoi mũseo. Asante. Nĩ mũvea mũno Mheshimiwa Onesmus Mumo King, na ĩndĩ nĩkwendea ũseo nthĩnĩ wa masemba maku ma kwĩtya kĩvĩla kya ũyumbe Kĩtui kya Ĩtheo. Mwanya ũngĩ wavingũka, tũkaendeea na ũneenania. Na ĩndĩ Bwana Moses, ndatĩka ĩmwe ndeto syaku sya mũthya, tũimina. Kyakwa kya mbee nĩ kũtũngĩa Mũtongoi TV mũvea nũndũ wa kũtũnenga mwanya wa ũkaũneenany'a vaa na ene nthĩ. Kĩndũ kya kelĩ, specifically nĩenda ũneena na andũ ma Machakos County. Nĩmeyu saa sya ũsakũani nivikie, na vai saa sya kwĩka mistake ta ĩla tweekie ĩngĩ 2013. Twaimposiwa mũndũ, twaetewa twakengwa akatũtethya, atũelesye ũndũ kũu kũkekala Singapore. Yu myaka 10 nĩendie, na shawa ila watwathie tũyaasyona, atwĩie kĩla vandũ vaketha na ngitĩ ya kĩsũngũ ya ũkwata ing'ei. Ndyĩsĩ mũsyĩ o na ũmwe Masakũ wĩ na ngitĩ ya kĩsũngũ. Yu ndimakũlya, nĩmee yu saa nĩvikie, na ve mũtongoi wa Ũkamba ũtwĩe ateteaa Ũkamba, mũtongoi ũtwĩe oneaa Ũkamba nthĩ. Nĩtwamwonie aitetea Ũkamba nginya atembũĩwa sulualĩ na ũme, lakini bado ndaasemba, amakũna mĩthũkũ na ngundi na kung fu, onthe masemba mamũtia ũngĩ, na ti ũngĩ nĩ Kĩamba Nduya, Johnson Nduya Mũthama. Okay. Nũkwenda kĩvĩla kya kaunti ĩno yitũ ya Masakũ, na nĩwe e we kũu mũtongoi ũla track record yake ĩkailĩĩlwa vaa mesanĩ. Ndwĩ kĩndũ o na kĩmwe woloota Nduya Mũthama waaya kya mũndũ, kana waawetanĩw'a na kĩndũ kya mũndũ wosie, kana kũinsinuatiwa, kana kũtata kwonanw'a nĩ ta ve kĩndũ kya ũlũsani waaĩtha nakyo. Wa kelĩ, Senator Joel Kyatha Mbalũka. Na ĩndĩ nũndũ wa masaa, atongoi ndikũnenga mwanya wa makambĩnia. Ona ti campaign, nĩendaa ũweta yani masaa nĩ mathelile. Disabilities. Yes. O tafadhali. Ĩĩ, kwa mĩtũkĩ, mĩtũkĩ. Yes. Persons with disabilities, nĩ information ngwendaa ũnenga Akamba. Nĩmatwĩe registration yoo yĩkawa Westlands ve voka. Na nyie nĩnoosie initiative ĩsu ya kũsukuma na advice, legal advice nanengiwe nĩ Joel Kyatha wa Mbalũka ya ũndũ tũtonya kũkitĩa syĩndũ ii sya alemavu. Na yu ũmũnthĩ, I'm very proud kwasya out of efforts isu, mindo, registration ya alemavu nĩ devolved Kenya nima. Kwoou yu kĩla mũndũ mũlemavu enda registration, ethi kwa county yake akai kũregister vau. Asante. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Bwana Moses Kilonzo, nake ũsu nĩ memba wa timu ya kampeni ya kyama kya UDA, na o ĩngĩ mwene kĩvĩla wa andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya nthĩnĩ wa ĩlembeta ya ĩtheo ya umĩlonĩ wa sua kana Lower Eastern. Nĩ mũvea mũno Bwana Moses, mwanya ũngĩ wavingũka, tũkoka tũendee na ũneenany'a. Bwana Malile, mwanya nĩ waku. Asante, Erastus. Kĩndũ kya mbee nĩenda kwasya kĩw'ũ kĩla kĩnusawa Mombasa kyumĩte Mzima Springs, kuma vandũ vetawa Mũtitũ wa Ndei, na kĩkũnĩte kĩlomita mbingĩ mũno na kĩnyusawa Mombasa kĩendete na 40 inch pipe. Nĩna wendi wa kwĩtha ndi advocate kĩw'ũ kyukyu kyambatw'e kĩĩmanĩ kya Kyũlũ, nĩ kana kĩiwe matanginĩ, reservoirs manene, na kĩithĩiwe na gravity kuma kwa Ministry of Water eka kwa CDF, nũndũ ĩsu nĩ a very big project ĩtonya supply andũ na kĩw'ũ, very clean drinking water, nũndũ na kĩla kyooswa kyathi ngalĩ sya Mombasa, kĩla kĩtiawa kĩfloĩte o mana kĩendete na kĩtheka na kĩnyuwa nĩ nyamũ, nĩkyo kingangĩ. Kĩu nĩ kĩndũ kya mbee ngwenda kwĩtha ndienda kwĩka. Erastus, wathi vandũ vekwĩtwa Mbooni, wĩenda wĩthĩe kwĩ interior, malami maingĩ mũno maendee na ũlika. Manalikile courtesy of former member of parliament wĩtawa Kĩsoi Mũnyao. Vandũ vetawa kwa Mũtĩsya wa Ngomali, kũthi Kalĩ, kuma Kalĩ kũthi Kĩkĩma, kuma Kĩkĩma kũthi Kĩtũndũ, kuma Kĩtũndũ kũthi Kyambalasi, kuma kwa Minzioka kũthi Mbumbunĩ, kuma Mbumbunĩ. You know, very many roads siendee na ũlika bitumen sya standards. Lelũ sya lami ilikĩte one constituency. Wathi Kaiti, malelũ ma lami. Wathi Kĩlome, malelũ ma lami. Lakini woka Kibwezi East, vaingwa inchi ũmwe wa lami ũlikĩte nthĩnĩ. Na intention ya kũmantha lami wa kuma vandũ vetawa Kambu, kwĩsĩla Darajani, kwĩsĩla Nzoila, Subati, kũthi kwambata kumĩla Mũtitũ wa Ndei, na wĩkĩlanĩlya ũendete Taveta, Erastus, waĩlĩte kwĩlingĩla either Voi, nĩ kana ũkesĩle Mwatate, kana ũkesĩla vandũ vetawa Emali, ũkakĩlanĩlya ũlike Tanzania, na ũisothi ĩndĩ Voi. Ũisothi ĩndĩ Taveta. Okay. Nĩna intention ya lami ume vandũ vekwĩtwa Mũtitũ wa Ndei wĩsĩle Nthongonĩ wende Taveta. Nĩ kana wĩthĩe andũ maitũ no maete kĩtũngũũ. Ve syĩndũ mbingĩ ta bursary. Maũndũ nĩ maingĩ, aha. Nĩna intention ya bursary ĩla ĩnenganawe nĩ madam ũla wĩvo ya 3000. Nĩenda nĩw'e mũndũ umĩte Kitui aweta kana bursary ĩleonengwa syana syonthe nĩkĩ. Wenda wĩthĩe Kĩvasũ enengane 53 million kwa mwaka, na enengane mbesa o nene, lakini kũya kwitũ ĩnengwa 3 million, na syana inengwa 2000, 3000, nĩenda ũnengane 40 million every financial year, na ndisyoka inenge syana sitũ 10,000 kwa kĩla kana. Na finally, ĩĩ, mina, kĩĩ nĩkyo kya mwisho, yes, Bwana Erastus. Yes. Nĩna intention ya kũtwaa mĩao ĩtatũ mbungenĩ, three bills. Ya mbee, kũmantha ũtonya ũnenga atumĩa ma ndũa kĩndũ kĩtawa stipend. Stipend ti mũsala, nũndũ twasya mũsala meambĩa kwĩtw'a papers na qualification, mailika ta public servants. Lakini te matetee mambĩe ũkwata o kĩndũ kya kwĩkĩa mũvuko, ũkethĩa ĩla matũmwa maende makasisye mĩvaka na kwĩka syĩndũ ingĩ, maikwasya mamanthĩwe ũsũũ, meĩvwa nĩ silikalĩ at least every month. Na nĩna mũvango wa kũete kĩndũ kĩtũkwa CDF ta mwĩao. CDF. CDF ti ĩla existing Council Development Fund, nĩ Church Development Fund. Tambĩe kũ migrate from kũkũna harambee sya kwaka piano, kwaka, you know, kũkita makanisa maitũ. Nũndũ nĩ sure natwaa bill ĩsu mbungenĩ, vaingwa MP ona ũmwe ũkokela asye ndekũmyenda. Nĩngĩ easya ndeũmyenda, aende akathaithe va weekend ĩla yũkĩte. Na ya mũthya. Na ya mũthya ĩndĩ. Tũmine, tũmine. Andũ ma Kibwezi East nĩngũmũkũlya kwa heshima na wĩnyivyo mwingĩ. Andũ aa tũũsindana namo methiũũka, maiweta syĩndũ mbingĩ na maikũna kelele mwingĩ. Weew'a maiweta syĩndũ isu mbingĩ, memaanisha nĩmesĩ kĩla meũkĩa, namo nĩngĩ nĩtĩũmavanga. Tafadhali, ndetheesye tũmavange. Asante. Na ĩndĩ Bwana Willy Malile, mũkiti wa kĩvĩla kya ũyumbe Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua na kyama kya Independent, atwĩa nĩ kyama kya Ngai na mwene nthĩ. Na ĩndĩ Mheshimiwa Malile, taka tondũ navikĩa na kũendea Bwana King ũseo, naku nĩkwendea ũseo, mũyĩtie ivĩla syenyu. Na ĩndĩ tũkũnĩ siasa syĩna mũuo, na siasa syĩna ndaĩa, na ĩndĩ ii ngavano nĩsingĩvie mũno, mũikakavane mũno, na nĩmwĩsĩ, ene nthĩ tũkwĩtya kula, no masyaisye na nĩmomũkata, nĩmomũ scrutinize, nĩmomũthoima nesa. Na kavinda kala ũkũumana, integrity yaku ĩyĩ nthĩ. No zoning in Ukambani, Jerita Mutinda, twĩka ũmina kanini, Charles Bichwa Malile is not affected by zoning. God already done his way with all stumbling blocks. Ni wakati wa kujikomboa. Philip Malile, asya, Willy Malile, excellent articulation. Twĩesa kwa kyama round ĩĩ, twĩsa kwa mũtongoi Victoria Wanza, nake Fifth Harmony asya King all the way. Maũtũmani nĩ maingĩ vyũ, na jaribu kũmola, mwĩkĩsya asya, aiye, mwĩna, ndona, ndinasoma maũtũmani menyu. Enda ndinasoma waku, nũndekea, yu tũkethĩa na wakyumwa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Ĩno nĩ Ũsakũani 2022, nĩ kĩlungu kĩla kĩkethĩawa kĩla wakana kwambĩĩa saa 3 nginya saa 4:30 sya wĩoo. Na ĩndĩ ĩkũmbĩ ya siasa nĩ wakyumwa, kwambĩĩa saa 3:30 nginya saa tũng'okaa navu saa 6:30 sya ũtukũ vandũ na vau. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno atongoi nũndũ wa kũka. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, kwa niaba ya timu yonthe ya Ũsakũani 2022 nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Tiwa nesa.